tardi, bon tardi Radio Escuchanan di Bos di Boneiru, un felis atardi, bon siman. Awe nos abri un siman nobo, e ultimo siman di luna di november, kaba pa nos drenta den e ultimo luna di aña, shonan. Interesante. Awe tambe nos tin informashonnan di deporte pa bosnan, tantu lokal komo internashonal pa nos bisa bo. Nos por kuminsá na bisa bo ku ambos Special Olympics. Na aya na Kòrsou nos tin informashon di Special Olympic pa bosa na Kòrsou aya na Kòrsou. Ayera ta tin kontinuidat di e kampeonato di FFB tambe. Nos tin informashon riba esei tambe pa bosan. I tambe Kopa òf mihó bisa Liga Bala Bala tambe kontinuá djasabra ku tres partido mas den e parti di semifinal buskando e rekta final tambe kos ta interesante pa nos. E dianan aki hopi komentario tambe riba klasifikashon di selekshon di Kòrsou tur rònt mundu no. Nan ta bibando ke kos ei den parti di Kòrsou aki. Mi ami mesun ta tei pa duna algun informashon ku mi ta tin siman pasá for di un otro ángulo. Nos ta wak ku nos tin tempu awe nos ta duna nos parti tambe riba e banda aki. Mirando ku mundial ta den kurpa, ami sa mi tin mi tin pensa e bai mundial Feliciano. Un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika tambe Mercera. Awe Feliciano ta controla e konopinan aki den studio. Ato nos ta bai ranka sali ku nos informashonnan di deporte, manera ku nos a bin ta hasi pa ratu kaba di djaluna pa djabièrnè. Shona nos tin ku bisa bo Special Olympic Kingdom Game binti binti sinku a bira un gran éksito aya na Kòrsou. Boneiru tambe a partisipá. Muchanan di Boneiru tambe a partisipá na e parti aki. E komunikado aki ta bisa nos apertura impreshonante. E apertura ofisial a tuma lugá djabièrnè dia 21 di novèmber ku músika di drumband i delegashon di Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru, Sint Eustatius, Saba, Sint Maarten i Hulanda. A subi tereno hopi orguyoso i kontentu. Públiko presente a aplaudí e atletanan di un forma masha kaluroso ku a reflehá for di un komenso un ambiente di union. Un aktividat simbóliko tambe ku hala hopi atenshon tabata e momento ku tur delegashon presente a pone santu den un bola ku tabata pará den stadion. E simbolismo aki ta representá unidat, igualdat i deseo pa kontinuá traha huntu pa un komunidat deportivo realmente inklusivo. Kada isla ta kontribuí, pero huntu nan ta forma base firme di Special Olympic. Despues di e seremonia Minister van Heydoorn di Kòrsou i tambe e Sekretario di Estado di Hulanda, Judith Tielen, enkargá ku prevenshon, deporte i hubentut, i otro lidernan deportivo a tene un diskurso kaminda tur a enfantisá e importansia di koperashon, rèspèt i kreashon di oportunidat pa tur atleta ku un limitashon. Un bishita informal na Sambil djaweps anochi, un dia promé di apertura, atletanan a guianan a to atletanan i guianan a topa otro di un forma informal na Sambil kaminda tur partisipante por a meskla ku otro i hunga bowling. E ambiente tabata hopi bon i tabata yen di harimentu, bailamentu i hungamentu di bowling, un aktividat super positivo ku tur presente a gosa di dje. E kompetensianan a kuminsá djasabra E kompetensianan a kuminsá ofisialmente, esei tabata djasabra. E diferente kompetensianan tabata inkluí landamentu, futbòl, atletismo riba shen i doshen metro, bodybuilding i bolas krioyas. E muchanan ta bisa bodybuilding nan be bon hom, kual ta un deporte típikamente karibense. E atletanan a mustra un nivel grandi di dedikashon i kurashi, pero mas importante tabata nan alegria i orguyo den kada intento i kada logro. E venementu a sigui djadumingu tambe i na final tabata tin entrega di premio na e ganadornan. Agradisimentu na partnernan i servisio klupnan organisashon di Special Olympic Kingdom Games 2025 no lo por tabata Posibel si e kontribushon di hopi instansia i sponsor i tambe famia i boluntarionan. Di manera spesial nos ta bisa e Organisashon di Kiwanis Club di Kòrsou i Lions Club Internashonal tabata presente pa duna man den asistensia práktiko durante di henter wikènt ku a pasa. E señor Willy Harmers, kende tabata e motor i kurason tras di e evenemento aki di Special Olympic Kingdom Games, a ekspresá un danki di kurason na tur coach, staf, médiko, koordinadónan di deporte, sponsor i tur voluntario ku a traha ku pasenshi i amor pa hasi evento aki posibel. Un selebrashon di inklushon i komunidat. Special Olympic Kingdoms a demostrá un bia mas ku deporte tin poder pa uni hende i sí pa uni hende tambe. Tabata un wikènt yen di pasenshi, amor, rèspèt i inspirashon. Kòrsou ta honrá i tur e paisnan ku a partisipá pa a keda anfitrion i ta spera ku hopi entusiasmo edishonnan di futuro. E potrètnan tur ku nos ta mira tambe na diferente di Boneiru tambe a partisipá, esei ta sigur. Boneiru bo ta keda afó den e parti ei. Nos lo bai tende di parti di Boneiru tambe kon lo a bai, kon a bai ku e parti aki. Den e fin di siman kon a bai ku Boneiru sigur nan ta piki nan medayanan den e tipo eventonan ki tur biano ora Boneiru partisipá. Otro informashon ku nos ta keda den Reino aki kuné ta e asuntu di Verstappen. Tur hende konosé Verstappen, Verstappen ta nòmber mes ta Max Verstappen ta e koredor di Grand Prix. Verstappen ku viktoria grandi den Las Vegas Grand Prix. E kampion mundial di Formula Uno Max Verstappen a produsí un impulso magistral pa gana e Las Vegas Grand Prix durante fin di siman i su speransa di título a wòrdu impulsá mas ainda ku e outonan di McLaren di e lider di kampionato Lando Norris i Oscar Piastri tur dos a wòrdu deskualifiká. Norris a kaba e kareda na di dos lugá ku Piastri na di kuater, pero e blòknan di slip riba tur dos outo a wòrdu hañá despues di e kareda pa ta ménos ku un profundidat mínimo. E deskualifikashon ta nifiká ku dos fin di siman di kareda ku falta na Qatar i Abu Dhabi, e kuater bia defensor di título Verstappen awor ta empatá na punto ku Piastri, Den e kareda pa e titulo solamente 24 punto tras di Norris. Su chènsnan di un di sinku titulo konsekutivo, sinembargo, lo dependé di un otro kaida espectacular di Norris òf su tim di McLaren. E direktor di e tim di McLaren, Andrea Stella, a bisa ku e problema a wòrdu kousá pa nivelnan haltu i inesperá ku e outonan tabata bounce. ku a kondusí na kontakto eksesivo ku e tera. Nos ta pidi diskulpa na Lando i Oscar pa e pèrdida di puntonan awe, na un momentu krítiko den nan kampaña di título despues di dos aktuashon fuerte di nan henter wikènt. Tel a bisa. Ku un máksimo di 58 punto disponibel den e último dos Gran Premionan, Norris djis mester skor dos punto mas ku kada un di su rivalnan e próksimo fin di siman na Qatar, ku ta inkluí un sprint pa sigurá su promé título. Hey, ban duru Max Verstappen, buskando su di sinku kampeonato mundial konsekutivo, pero ei bandanan bo tin e koredor otro tambe ku ta Norris, ku ta loko loko pa haña su promé ku e su promé kampeon den Grand Prix di Formula Uno. Esei ta e partinan internashonal ku nos ta kompartí ku bosnan. Nos pasa pa Boneiru. Boneiru dja bièrnè tabata tin e kontinuashon dje kampionato di futbòl di Boneiru. Kaminda bo ta tin e dos ekiponan ku a topa otro dja ku tabata ta ATC kontra Estrella. Bo sa no? Tur e timnan a hunga bal ainda nos un mira aparishon di Real Rincon den e kampionato aki. Bo ta kon skema nan ta traha asina ei. Bo tin tim manera mi ke ekipo di ATC ya ta hungando su ATC ta kua timnan ta hungando mai tres wega kaba ta bai ainda. Real Rincon so no a mira chèns di hunga, no a hunga ainda, ta kiko soy. No, pa motibu di selekshon sho, nan a di ta pa motibu di selekshon algun wega a keda posponé òf kambiá pa asina ku Real Rincon no por a hunga su promé wega di kampionato ainda. Mirando ku tin ya tin un ekiponan ku hunga kasi tres wega kaba den nos kampionato. Djado bièrnè tabata tin e partido ku a bai entre ekipo di Estrellas i ekipo di ATC ku ta topa su di dos wega. Estrella tambe hungando su di dos wega den e kampionato aki. I lo siguiente tabata ta ku ekipo di Estrella ta esun ku a sali viktorioso den e partido ai ku skor di un pa nada riba ekipo di ATC, ekipo di nos amigu televidentes, oyentes di Bos di Boneiru ku ta nos amigu Ibi Serous. Ibi Serous ta risibí su di dos derota den e kampionato aki. Ku skor di un pa nada, e gol tabata ta di tende ya di e hungador ku un tempu tambe a militá den ATC. E gol tabata ta, nos a komprendé, Jorrendrick Anthony ku ta Mister Ajax a skor e gol na di 53 minüt. Manera nos ta mira riba e plania aki ku e federashon ta manda pa nos, ke men je abo bai zoek maar uit kon ken a hinka gol, ken a hunga, ken a sa kos, haña karchi kòrá, ken haña karchi hel, ken ta kapitan, ku tur e konai ta bo tin ku zoek maar uit riba e sistema ku nan ta mandando e informashonnan pa nos. I siguiendo riba e parti tambe, nos tin ku ayera el a kontinuá ku e tremendo partido ku a bai entre Vespo i Flamingo. Vespo atrobe den su di dos wega un viktoria trobe. Nan di dos viktoria kaba den e kampionato aki, kaminda ku nan a gana Flamingo ayera ku skor di 3-2 ku ausente. Flamingo su no tabata tin Fabio Hirek ayera huntu ku nan den den alineashon. Nos a lo menos no a mira den e alineashon ku nos tin aki. Men Fabio Hirek no a hunga ayera den un wega kaminda ta tin un total di seis karchi el ke arbitro a parti ayera. E wega a kuminsá kaminda tabata ekipo di Flamingo pa medio di e hungador Journey. Laat nos mira Journey Clara ku a Jurnet Clara a skor e promé gol pa asina manda ekipo di Flamingo ariba na di 14 minüt di wega, un pa nada pa Flamingo i e wega sigui desaroyá di e forma ei tambe kaminda ku bo bin haña ku na di 27 minüt di wega mesora Dangerek Virgini ta skor e gol di empate pa ekipo di Vespo, wega ta empatá despues. E weganan ta sigui, nos ta mira un ratu despues a te nomber Christopher Papa Isenia tambe ta skor na di 29 minuut pa manda Vespo dilanti 2-1 y despues e wega ta bay sosega tambe na e momentonan ey y cu Vespo dilanti 2-1. Den di dos tempo e ekipo di. Flamingo ta sali bek buskando mesora pa ba kon nan por empatá e partido. So na e momento ku nan tabata tras 2-1 a bin resultá ku na di 76 minüt di wega, Suak e sigur sigur pa bosan, si 76 minüt di wega tabata ta e hungador Baloche. Juendrick Baloche ku ta skor e gol pa empatá e partido na dos e momento ei. E partido ta empatá i asina e ta sigui desaroyá bai un ratu asina despues na di un nos bisa e ta parse nos na un di un kuater minuut despues un bia mas nos amigu Christopher Papa Isenia. ta score su di dos gol di e anochi ei pa asina nos Vespo bai ku e viktoria 3-2 riba ekipo di Flamingo. E Vespo ta ku su di su dos viktorianan, e tin seis punto igual ku ekipo di meskos ku ekipo di Uruguay, tambe tin seis punto. Anto nan tur ei nan hunga dos wega kaba. E siman aki ta bai tin mas wega. Nos a komprendé aki por dam kai manda bisa nos dia 29 aki òf ta den siman aki Real ta mira su apares e ta aparesé riba tereno atrobe aya na Stadion Antonio Trinidad pa hunga su promé wega di kampionato. Den e parti aki. Como sa meta aña cu oye? Como ta aña cu oye? Un team campeon in Boneiru ta drumi warda ma un dos tres wega na e prome cu e hunga su prome wega. Nan di ta pa motibo di seleccion ta don a do di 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 Real Rincon a bay cu seleccion. Anto mi ke men di no. Bo ta con. Don a do. Ana lo a kere ku Fabio Ire, ku Oliana, ku tur esunnan ku a bai ei ainda ta forma parti di selekshon di òf parti di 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 Real Rincon, anto ku ta nifiká ku Real Rincon por hunga. Mi ke men di si e dos hungadónan ku a bai ku selekshon ei, si nan leshoná den kampeonato ke men nan ta Real un por hunga e ora ei dor, rumano. Un tin kampeon no por hunga e ora ei. Ei nan no ta bai keda kontento. Ya, Feliciano, ei nan no ta bai keda kontento ku ora mi ta papia ku nan aki. Bo mende? No, nos no ta wòri ku nan. Bisa nos nos ta papia ku e kens numa. Òf bisa Renny ta papia ku e kens. So Feliciano si no ta papia ku e kens. Feliciano si no ta papia ku e kens. Renny ta papia ku e kens. Bo mende? Dos hungadó a bai ku selekshon, anto Real tin ku hunga te dia 29. Ta kon e koki ta bai asina? Aha. Bo mende? Ke men durante kampeonato si e dos hungadónan ei leshoná. Real Rincon bon a bala no. Jawel asina e konan ta. Nan a kere ku Fabio Irek ta den den Real Rincon ainda. Poliana ku Libiana nan nan a kere ku nan ta den Real Rincon ainda. Dat kan niet. Ok, nos ta sigui, nos ta sigui. Ai e algo ku nos a tuma nota di dje no, ka hala nos atenshon tabata un video ku a drei rònt ayera. Na momento cu ta tin e partido di futbol di Flamingo cu cu hende nan a firme dak di stadion Antonio Trinidad. Bo a wak e cosa Feliciano? Mira ken nan ta sinta y nan a gewoon hay un baño di awa. No di e yobida dje biento ta supla muha nan boy dak, pero dje or dje dak e awa ta ta core manera waterval hombre. No, anto den stadion e playa nan a baha e dak abou. Pasobra e ta ta peligroso pa e e bishitantenan ku ta tin ku bai. Nan a baha e dak di stadion di Kralendijk abou, nan a basha tribune abou, nan a basha tur ko. So nan wak esun aya na Rincon no lag'e bai. Gobièrnu, lanta fe soño pasobra e kos por ta peliger den den stadion aya na Antoine Antonio Trinidad ei. Keda keto, keda alerta. Keda drumi, nos tin seli bon, ya men, landfill, nos tin problema ku kiko, ku tur esei, nan awe tin problema ku stadion tambe. Stadion ta kore awa manera waterval shownan, mester hasi algo pura na e tribune Aya den Stadion Antonio Trinidad. Pasobra e kos no por sigui asina ei. Nos a drenta den temporada di awa, nan a saka pari por traba un sera, mi mes mester a wak, mi ta trese nan pa bo wak. Dak putri putri! Anto awa ta kore. No por, Jonah, no por! Ta konta zo. Laga nos sigui, nos ta bin bek riba esei despues. In de bon, hasi algu. Mesora in de bon bai wak e situacion paso pa nos no lamenta despues. Laga nos sigui. Bira aki ta tin mas futbol den fin di siman Feliciano. Tabata tin Copa Liga Bala Bala. Copa Liga Bala Bala a continua djasabra cu e weganan di semifinal. Caminda a saca e ganadornan cu ta bay hunga e gran final dia 6 di december, shonan. Interesante, un saludo pa Erika Mercera, incansabel manera semper. Anto nos ta heke informacionnan di e Liga Bala Bala tambe cu a draai den fin di siman ey. Caminda cu sin duda tabata un exito atrobe. Pa loke ta Liga Bala Bala. Su kompromisonan. Shornan djasabra tabata tin e weganan ku a tuma lugá. E promé wega bai entre e promé semifinal. Esaki ta pa e ganadornan ku tin ku bai representá e United Girls, kual ta e damanan ku tambe hasi un bon papel den e torneo di Liga Bala Bala. SV Hobon a topa ku e ekipo di Arriba Peru. SV Hobon den un tremendo wega, un wega pèrtá, ta gana di e ekipo di Riba Peru ku skor di 3-2. Golnan ku a wòrdu anotá pa ekipo di SV Hobon tabata Sherman Elizabeth ta hasi hugada espetakular bringando ku e bala kore bai den delantero siendo ta un defensa el a bin resultá ku e bala te den gol pa su ekipo bai riba 1-0 riba ekipo di Ariba Peru. Despues bo ta tin e hungador Frans ku ta Robert Frans ta hasi wega 2-0. Despues bo tabata ta un Sherman Elizabeth atrobe alias Slapi ta hasi e score 3-0 pa ekipo di Hobon. Pero djainan de Ariba Peru a bons bin bek bon pa nan por a korta e ventaha pero nan yo a yega mas leu ku dos gol. Esei a pone ku nan a bin perde 3-2 y ekipo di SV Hobon ta bira e finalista kontra ekipo di Uniters Girls. Nan ta bai hunga pa e kopa, e final di kopa Ryan Frans, Mister Fraps, ku ta un ex kolega di nos di Radio Bos di Boneiru, e programa di deporte. Esei ta bai tuma lugá dia 6 di desèmber na vèlt di ATC. Fe wòrdu ku nos ta bisa tur hende marka e fecha ei pasobra ta e gran final di tur e weganan di 50 plus ku tur e weganan ku tin ku bai tuma lugá. E tim di dama sigur a hasi un tremendo trabou òf un bon presentashon den e Liga Bala Bala aki, hungando kontra e timnan di 50 plus, dunando tòg futbòl ku por kompetí ku 50 plus i tambe pa nan mes desaroyo tambe den futbòl di damas, kual ta esei ta e meta ku e torneo di Liga Bala Bala ta para p'e. Banda di nos 50 plus nan ta hunga i duna oportunidat tambe na e damanan pa sigui desaroyá nan futbòl aki na Boneiru pa mañan ora nan tin ku representá Boneiru nan ta bon bon den forma ku hopi sabidoria ku nan a haña serka e 50 plus nan, e eks futbolistanan grandi di pasado. Otro partido ku a tuma lugá kual tambe tabata sumamente interesante ta esunnan ku ta hunga pa e parti di e semifinalnan ku a bai pa bai pa saka e kampion di Liga Bala Bala ta Terra United ku a topa Rincon Vets den e di dos wega kaminda ku e ekipo di Terra United a bin gana di Rincon Vets ku skor di 2-0. Aki nan tabata e hungador Hein Lommersen ta esun ku a skor tur e dos golnan aki pa e ekipo di Terra United. Segun mi ta tur dos ta ta penalti tambe. Bon kobrá pa e hungador. Tremendo hungador e hulandes aki ta den ekipo di Terra United. I tur hende ta di tur hende ku bo mi tende papia ora nan bisa bo mira e e Hein aki riba tereno pa Terra United e ta move den Playa Vets tambe tabata ta ta un hungador ku ta duna un kalidat di futbòl hopi bon na un nivel hopi bunita pa bo mira ku un trankilidat sigur Hein aki ta hasi e ta demostrá riba tereno di bala anto sigur sigur e ta aportá hopi e ta un piesa klave pa e pa Terra United y hopi bia e ta e e nos ta bisa e key player di ekipo di Terra United. Esun riba tereno ku ta pone kos sosode na e momento ku e tin ku sosode y bo ta mira atrobe den e wega di Terra United Rincon Vets Hein aki ta outor dje dos golnan. E ta un mediocampista te ta esun ku ta harma e wega pa Terra United. I e ta dirigí semper den mayoria di su weganan ku e ta hunga, e sa dirigí su ekipo na un gran viktoria. Terra United ta esun ku ta gana e partido i nan ta pasa pa bai hunga e gran final dia 6 di desèmber tambe. Nan ta den e final kaminda nan ta hunga pa e kampion di Liga Bala Bala, e torneo ku ta dediká na. Wòti Emerenciana ku ta eks kolega di nos di e radio, un di e e fundadornan di e programa di deporte di Mi Deporte 94.7 huntu ku Erika Mercera. Despues tabata tin ultimo partido tambe ku a tuma lugá djasabra, tabata entre ekipo di Champs i tambe ekipo di Deportivo. E dosnan aki semper durante di e ròntnan eliminatorio nan dos a topa otro. E ekipo di Deportivo a gana nan e dia ei ku skor di 4-2 i Champs a bin bèk den semifinal aki i gana di Deportivo ku skor di 4-1. Den gran forma Champs tabata ta, kaminda ku Champs a bin bèk bin saka sla di den e ròntnan eliminatorio i asina klasifiká tambe pa e gran final di kampion di Liga Bala Bala ku lo tuma lugá 6 di desèmber. E golnan ku a wòrdu anotá tabata Deportivo ku a bai ariba ku gol di Kerel Albertus, despues bo tabata tin otro golnan di Champs tabata di Jason Pourier, Mister Poapo ku ta e top scorer na e momentonan aki di e torneo di Liga Bala Bala. Bo tin Adel Beaumont ku tambe a score su gol i e otro un gol a wòrdu anotá si mi no ta herá tabata e hungador Dudley Domacassé ku a score e di kuater gol tambe pa ekipo di Champs. Asina ei nos a haña e finalistanan pa dia 6 di desèmber manera mi a bisa bo Hobon ta bai topa United Girls. Dia 6 e weganan ta programá pa kuminsá 6 or. Nos ta kuminsá ranka sali trempan e dia i 6 or di atardi nos ta ranka sali ku Kopa Liga Bala Bala, e gran finalnan. Nos ta sali 6 or shownan. Ta bai tin kosnan grandi ta bai sosodé e dia ei. Wak ku a bota na vèlt e ATC e dia ei. E promé wega United Girls kontra Hobon. Pa shetor bo tin Rincon vs Deportivo. Nan dos, e dos pèrdèdornan di semifinal ta bai topa otro pa e kopa. Atende ya. Bo a tende ku e kopa programa kopa Bos di Boneiru, e programa di deporte di Bos di Boneiru a puta un kopa disponibel pa e pèrdèdornan di semifinal. Esei ta Rincon vs kontra Deportivo. Den gran forma, wak pa bosnan ta e weganan ki ta masha interesante mes. Anto e gran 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 final mes ta bai di entre Terra United y ekipo di Champs. E dos ekiponan aki sigur sigur ta bai demostra un tremendo futbol den e gran final aki. Dia 6 Terra United Champs. Henter e siman ki otro siman drenta nos ta bai papia un tiki di Liga Bala Bala. Nos ta keda buta e e e e e lus riba Liga Bala Bala. Eso ta e di esaki ta organisá na nom dediká na Wòti Emerenciana. E ta di e programa di deporte di Bosi Boneiru ku ta tras di esaki. E ta pa un bon kousa no, pasobra parti di e fondonan ku nos ke krea ta pa duna sigui parti premio pa deportistanan di luna, deportistanan di di aña ku tur eseinan ku nos ta trahando riba dje. Pa e pro. Ta bai tin hopi premio di eshonan. Nos tin premio Copa Woti pa esun ka sali na prome luga den e rond eliminatorio. Nos tin Copa pa e ekipo mas disiplina di e torneo. Ya nos tin un bista gaba riba dje. Ta solamente wardando e ultimo tokenan pa nos bisa ku si ta esaki ta e ekipo mas disipliná di e torneo. Nos tin premio pa mion goleadó, premio pa mion kiper, premio pa e kampion di Liga Bala Bala, kampion di Liga Bala Bala. Nos tin premio pa e supkampion tambe, nos tin premio pa kampion òf mion bisa kopa pa. Esun pa e programa di deporte aki y tambe Copa Ryan Frans tambe den esaki. Anto un cos cu hopi torneo no ta haciendo na Boneiru e programa aki si ta bay hacié, nos ta saca un hungador di e MVP di e torneo tambe nos tin premio pa e tambe den e parti aki. Anto un dje premionan tambe ku nos tin butá inana tambe ta, Felicia, bo sa ta kua inana esaki ta? Esun ekipo ku a konsumí mas tantu. Ku bo sa ke palabra konsumí ta nifiká? Esunnan ku a bebe mas tantu awa durante di henter e torneo. Nos tin un premio pa e tim ei tambe. E tim ku a bebe mas tantu awa durante di e torneo tambe ta haña un premio serka nos. Pa bo mira tin premio aki, premio aya. Tur sorti premio nos tin den Liga Bala Bala. Ta tur loke nos ta warda tur hende tambe pa bin apoyá e ekiponan aki pasobra tur ku gana òf pèrdè bo ta den premio. Bo pèrdè bo tin premio ku ora bo gana. Ke mèt di tur ta gana premio, nos tin premio pa tur i asina ei tambe nos tin un bunito premio pa e hungador mas balioso tambe di e torneo. Sigur sigur nos tin bista riba mayoria hungador ku a nifiká hopi pa nan ekipo durante di e torneo. Asina e shonnan. Nos yegando na e parti final, awe nos a pone ho lus riba nos mes deporte ku nos tin, Liga Bala Bala, pasobra nos a drenta den rekta final. Ta keda pendiente, pasobra ta bai tene kiko mas lo bai tin e dia seis di desèmber ei na vèlt di ATC. Tene kuenta ku esei nos ta bezig ta kabe atendendo ku e parti di kòmbersashonnan pa nos laga e di wòrdu será ku broche de oro tambe aya na vèlt di ATC. Pone riba bosnan agenda, anto ya bosan tambe ta presensiá e gran finalnan di e Liga Bala Bala. Nos tin yamada ta drenta aki, shownan. Den final ei ami bisa e top scorernan nos tin sinku hungador ku sigur ta riba e tabla di goleador ku ta Jason Pourier di Champs tin seis gol riba su nomber, Aaron Rosario di Deportivo e no mira akshon djasabra ei e tin kuater gol riba su nomber, bo tin Steven Mercera di Rincon Vest tambe tin kuater gol, Hein Lomberson di Terra United tin tres gol i Juni Domacassé di Deportivo tin tres gol. Nan ta riba e tabla pa bai buska e golgada. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, bon tardi. Nos tin yamada? Si, si, mi tin un punto aki. Mi sa ku bo ta di akuerdo ku mi. Si. Mirando ku e kampeonato a kuminsá awor aki, FFB mester pone un regla ku si bo ta den e ekipo mester keda por lo menos tres aña. Si. Despues di tres aña ku bo ke bai otro, bai otro. Pasobra si bo mira kon ku bai bin ora ku e amo a sèt bon den ekipo i a bin un otro un kamen un hende den otro ekipo, nan ta kumpr'é bai kuné. Ok. Awel, mi ta mi ta kere ku FIB mester pone un regla ku si bo ta den ekipo bo ke keda bo keda por lo menos tres aña. Despues tres aña si bo ke bai otro, bai otro. Ok, bon, komprendibel. E punto ei no ta un punto, no ta dje awoki no. Mi ta kere fe ora mi mes ta mas hoben ta hungando bala ya mi ta tende nan ta papia hopi di e parti ei. Anto e kontesta hopi bia ku ta bin si bo por mara ñun hungador na ñun team, nos no ta profeshonal. Tanto tanto cos, pero en berdad manera mene caballero aki ta bisa, ah den congreso bo por bin cu teamnan por buta diferente regla, awor un team cu e cu e regla ta cuminie en ta bay vota nunca voor p'e cos ey no, anto e team otro di otro un banda den medaya tambe ta mira cu si mi pone cu mi no por haña Feliciano den mi ekipo. Pasobra otro ekipo a film'el pa tres aña, el a keda swak pa tres aña. Anto, si. Otro kaminda si. Juistu. Asina ei nan. Ta kosnan ku ta ekiponan tin ku bin ke regla, no FFB, no e direktiva. Ekiponan tin ku buta e regla ei riba e regla ei ku nan ta buta el asina ei. Anto ku ora ku mi manda buska Feliciano, ami ku Feliciano sinta na mesa, Feliciano tene ke mi ke bo kina na tres aña. Anto ora Feliciano ta bisa bo, si, bo tin ku paga mi 15,000 dòler pa e tres añanan ei. Anto ora ku Feliciano bisa mi esei, anto ora mi ta bai bis'é, tene ke Felici, e promé aña mi ta paga bo mil dòler. E di dos aña mi ta paga bo 3000 dòler, anto e di tres aña mi ta paga bo esun restu. Pasobra si bo sali dun'el tur den e promé aña, konta ku bo no ta ña p'e un abala pa bo p'e dos aña, maske kuantu bo a firm'el pa tres aña. Osea ta bisa bo en tin tempu, en tin kiko, ta bai hasi otro kos di dje, warda tres aña pasa bai hunga pa otro ekipo, ai ta stoi hunga bala mes. Ta kosnan ku mester wak masha bon mes, shonnan. Shona, nos ta mira, ami ke felisitá e selekshon di Kòrsou, pues mi ta ta ei pa mi felisit'é den e programa aki for di luna di yüni, yüli ku nan a saka e loting pa Kòrsou a kai den su grupo, m'a bisa e fecha di ei Kòrsou ta den un grupo hopi fásil pa e yega mundial, òf un oportunidat hopi grandi pa nan yega mundial. Un aña pasá òf un aña pasá fue promé ku. Mundial di Qatar, ora ku ya den kongreso ku nan a bisa ku ta 48 pais ta bai e mundial na 2026, tambe mi a bisa ku Kòrsou su chèns pa yega mundial ta hopi grandi pasobra e region di Concacaf tin oportunidat pa seis ekipo klasifiká mas dos di repechahe. Esei la si e parti hopi grandi pa Kòrsou yega. Awor mi ta bai bisa boso algu promé ku nos bai sera aki di e selekshon di Kòrsou. Interesante ta dia sinku di desèmber ta bai tin e loting. Ma wak un tiki mas avansá. Kòrsou a yega mundial kaba ke men zowenzo e ta bai forma parti di un grupo di kuater pais. Den e promé grupo. A nos bisa nan ta wordo partí den e kuater potnan, 48 delen door di vier, partí den e rankingnan ku tin, e promé rankingnan. E chèns pa Kòrsou por kai den un pool ku sea Hulanda òf, laga mi menshoná Brazil ku mi ta faboresé Brazil, p'e kai den un pool sea kontra Hulanda òf kontra Brazil òf huntu ku Hulanda òf huntu ku Brazil, pasobra Hulanda ku Brazil no por kai huntu nunka den un pool. Ta na 75%. Dikon? Pasobra den e promé pòt, Kòrsou ta den e último pòt, den e promé pòt bo tin tres ekipo, ta 12 ekipo tin idea den e promé pòt, anto bo tin tres ekipo ku ta òf tres selekshon ku ta di region di Concacaf, ku ta Merka, Canada i tambe Mexico. Kòrsou lo no. ta den un pool ku niun di e tres paisnan ei pasobra nan ta di e mes un federashon, region Concacaf. Anto e keda nuebe otro ekipo ku Kòrsou por kai aden pool ku nan. Anto entre nan tin Brazil, Argentina, Hulanda. Ke mi a pensa mi ta bisa 75% ku bo por hañ'el den un pool ku Argentina, un pool ku Brazil òf un pool ku Hulanda. Awor, mi ta bai un tiki mas leu. E chèns pa Kòrsou sali for di klasifiká pa e e otro un rònt den e pool di kuater aki tambe ta ei. Dikon? Pasobra bo tin 24 ekipo ta klasifiká pa e siguiente rònt, kual ta ta 12 grupo di kuater tin, kual e number un ku e number dos ta klasifiká outomátikamente. Anto ocho mion number tres tambe ta klasifiká pa e siguiente rònt. Kermen, esei ta ta bolbe duna Kòrsou un chèns ku pa promé bia na mundial e chèns pa nan krusa e di dos ròndu. Ta den nan man, nan tin e den nan man. Mi ta keda te akinan, despues ku mundial ta sigui desaroyá, nos ta sigui papia mas di mundial pa bosnan. Awor ku nos keda te aki, te mañan ku Dios su poder. Punta Blanco Chicken Farm shownan Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa solamente dies dollar so. Den fin aña aki bo mesa galiña na forno, galiña yená, galiña riba grill, galiña den tur manera di smoor. Den curry con cu bo ke galiña di Punta Blanco Chicken Farm bo mester busca tres galiña pa dies dollar so. Yama nan na number telefon bo si wing wing bo ta haña wing wing bo ta haña wing bo ta yama wing de wing ta zorg pa bo haña bo tres galiñanan pa dies dollar so so so. Nos ta den fin di aña, anto ora den fin di aña tur hende ta vuurwerknan ke tira. Tur sènnan ta gana. Tur sèn ku drenta den desèmber ta bai na vuurwerk. Anto yori si ta show di vuurwerk bo ke tira Feliciano, yama nos kolega Ray. Fireworks. Rey Fireworks tin su numero di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Mi ta kere ku ta awor ku nos a yega nèt na e di shete siman, si ta den fin aña bo ke tira bo vuurwerk, shete siman bo tin ku zòrg pa e koi ta reglá. Ke mi a yama Rey awe mes pa e kabe atendé e último tokenan si bo ke tira bo show di vuurwerk den desèmber. Rey Fireworks ta ei pa tera e shownan di vuurwerk pa bo, sigur den de december of durante henter aña tambe Rey ta tira su vuurwerk na kai. Sigur awe nochi ora bo mira ku ta bai laira den pabou na e banda e lugar di nochi Willem nan pabou den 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 Weku ta den Washington Parkslag bai ku bo mira ku bai laira ta Rey ta tira vuurwerk pa bo awe ya. Nos tin Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y tambe Willy. Nan ta ofrece bo binticuatro ora di servicio, e servicio di chupa beurput rumannan. Cu ora bon awacero a cuminsa ta cay, anto hopi bia ora cu e beurput no ta bon tra bon di traha, e ta yena cu awa un be un be, anto ora bo tin cu yama e nenan di Flamingo Heavy Equipment bira chupe pa bo. Nan ta yega hisa e slang benti den bo ta Nan ta hasiel e limpi limpi pa bo, bo ta pasa un fin di aña na di kuenta ku awa ta drenta den wc bin paden manda oló stinki, pasobra nan ta hasiel e limpi limpi pa bo mesora. Nan number di telefòn ta shete ocho seis, binti sinku, sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, trinta i shete, sero tres, shete sero sero, seis kuater, shete nuebe. Nos tin tambe. Hendenan di Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi. Nan ta ofresé bo e parti di saka kopí pa bo. Si bo ke pone bo potrèt riba un A4, A3, ku tur eseinan, ta hendenan di Obersi Group Boneiru bo tin ku aserká serka nan. Nan number di telefòn ta shete unu shete, ocho shete, kuarenta i un. Nan ta vergroot bo mapa di kas, nan ta plastifiseer tambe bo mapa di kas, nan tin hopi kosnan ku abo tin mester pasa, bo tin ku pasa serka nan na Kaya Grandi 72 o Bercy Group Boneiru. Rocargo Services tambe ta ei ku nan servisio di karga, nan ta rese karga for di rònt parti di mundu pa abo dirèkt te na Boneiru, te na bo kas. Esei ta hendenan di Rocargo Services Boneiru. I nos ta bai kome na Omira. Na Omira awe kiko Omira tin pa ofresé nos? No hachi bo a pasa na Omira? Ah, Tina, Tina, Tina ta esei ta trabou di Tina. Tini, Tini, Tini a bai na Omira. Tini a bai buska bonchi kòrá. Sí. Tini a bai buska bonchi kòrá serka Omira. El a bai buska espesialmente pa nochi. El a bai buska galiña stobá pa mi, anto el a bai buska balchi karni stobá pa balchi di karni pa Feliciano. Tur ta wòrdu sirbí ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura rebé òf salada bèrdè bèrdè. Anto si tini no por bai buska kumindanan, Bo tambe por yama nan na number di telefòn shete nuebe seis binti ocho binti seis, nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta, pero bo tin ku paga e deliver tambe. Bo komprende? Bo ta paga bo kuminda, entregá. Nan ta entrega, entrega. Mira aki no, danki. Mi ke ta bo ta tin bai traha na skol, bo sa no, Feliciano? Bo tin ku paga pa entregá, bo tin ku paga e entrega. Bo wea bo tin ku paga e entrega awor aki pa bo haña bo kuminda, bo tin ku paga e kuminda tambe. Bo tin paga e kuminda sigur sigur bo tin ku pag'e, nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Shownan. Pa e kuminda. Dikon nos papiamentu ta nushi no, bèrdat? Te mañan ku Dios su poder, shownan. Peter Restaurantje Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mira nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòkna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Ja man. Sali Bobi, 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 Dushi Isla Boneiru, Dushi Boneiru. Sali Bobi, Dushi Isla Boneiru, Dushi Isla Bonaire, no tin ariba dje. E tompida baranka briyante. Caminda ambiente so tin. Si bo bini pa un dia, nunca nunca no bo bai mas. Sali bo bin, bo bin, bo bin. Dushi isla Boneiru, dushi Boneiru. Sali bo bin, dushi isla Boneiru. Hendenan kontentu i ku bon kurason pa trata bo dushi i ku rèspèt. Ta bo mes mester ta aki pa bo mira e bèrdat. Si bo bini pa un dia, nunca nunca no bo bai mas. Sali bo bin, bo bin, bo bin. Dushi isla Boneiru, dushi Boneiru. Sali bo bin, dushi isla Boneiru. Y awor cu bo stan e man magico de e Boneriano autentico, Rishi Pica Primu! Ya man! Sali bo bin. Vooruitlopend op de jaarlijkse tweedaagse Black Friday sale geeft Bambi Dino kinderkleding deze hele week al een korting van 20% op alles in de winkel. Ook op de accessoires. Wacht dus niet tot Black Friday, maar pik nu vast de leukste kleding met flinke korting uit de winkel. Kijk voor meer informatie en openingstijden op de Facebookpagina van Bambi Dino Kinderkleding. Maduro Curiels Bank Bonaire te lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MSB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 24 di november, e ultimo djaluna di luna 11, so ya otro siman ta prome di december. 24 di november, y ta 30 dia tin. No, bo bisa echt boneriano. Ami bo ta cobra pensioen. Ok, awe nos ta cuminsa un siman nobo. Nos deseo di curason pa nos tur tin un dushi siman y manera semper, manera e e G, e Global Entrepreneur a usa como lenga, lema, Soñé, bibé y realisé. Dus tur hende den bida tin un soño, pasobra den bida aki ta ki otro nos hasi ta ambishoná, soña algu, biba p'e, traha p'e pa logr'é, pasobra ora nos kaba e logr'é tambe nos sa ku e ta e ta pa eterno, ta pa e temporada ku nos ta na bida nos ta disfrutá di loke nos a logra i den esei nos ta sigui nos trabou. Nos mi ta kere yega, nos invitado awe ta nos a invitá lider di frakshon di Partido Demokrat, Señora Rolanda Mackay, manera nos a invita tur e otro fraccionnan pa nos a combersa cu nan y nan den e caso aki cu ta coalicion pa combersa cu nan riba e dos aña cu nan ta formando e coalicion y pa nan comparti cu nos oyentenan kico nan ta considera cu tabata nan logronan den e dos añanan cu nos ta tras di lomba y faltando naturalmente un aña y cinco un aña y cuatro luna mas Pa e próksimo elekshon kon nan ta mira nan ta bay enfrentá elekshon? Pasobra kon ku bay bin ta polítikonan ta, nan ta traha pa pueblo, pero naturalmente ora ku nan kaba nan periodo nan lo trese nan e makuto, e fruta di kosecha pa asina e pueblo haña e parti ei. Nos tin, ata nan ta drentando, nos tin henter e frakshon, tur, wak ta base ainda? Rolando no ta yega? E malo no? Así pobre. Nos tin dos, ok. E ora nos tin dos otro miembro di e fraccion cerca nos, cu ta Dani Christian y Salma Silberi, correcto? Abo ta prome biaha cerca nos, no? Hopi bon, cu awe nos ta debuta cu Salma cerca nos. Dani ta custuma caba. Bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi, bon tardi na tur ku ta skucha nos. Danki pa e invitashon Nochi. Mi ta bek un bon bini Dani. Un bon tardi, nochi, Feliciano y tur oyente cu ta sigui nos y un bon siman pa e oyentenan tambe. Corecto. Nos ta disculpa Rolanda pasobra e ta e ta sufriendo di quebrante di salud. Ma sigui mi manera mi a anuncia den mi introduccion mescos cu mi a invita e otro fraccionnan bosan tambe ta na beurt bia pasa no por a bin pasobra Rolanda tabata malo pero tambe bosan ta tin biahe afo ke men ta besey bosan ta A kai mas lat ku e otronan, pero mas no mas lat no nifiká. Mi kier a diskulpá pa kolega Rolando pa kebrante di salud. Si, si, mi a kai bisa, si, bo diskulpá. E manera ku mai be mi ta disi e ta fèr meskos ku mas ke otronan ta, ma ku e e programa di gobernashon di bosan i nos ta bin pasa den dje pa bosan por kompartí ku pueblo kon bosan mes ta mira bèk e dos añanan ku bosan a forma, a guia Boneiru komo e koalishon aktual ku tin na mando. Ta dos akuerdo bosan komo Konseho Insular tin ku vigilá ku e Bestuurscollege ta ehekutá. Ta e Bestuursakkoord di Boneiru ku Gobièrnu Sentral, Rijk, i esun di bosan mes ku ta esun ku yama e Diferensia Hustu i Duradero ku ta e kompas di bosan. Laga mi duna boso e oportunidad boso mes prome mi bay den detaye di algun punto con boso mes ta experiencia e dos añanan tras di lomba. Na prome lugar nochi mi un bon tardi un bia mas mi tocante di e programa. Naturalmente bo tin mesco den un bida bo tin hopi expectativa bo ta traha bo plan con bo ta bay pero ora cu bo drenta gobernacion Mi ta kere nochi tambe ta bon na altura y pueblo tambe cu nos ta bisa tur bia gobernacion ta continuacion pero ta ora bo drenta eyden bo ta topa e berdad di hopi cos cu bo mester caba di reahusta hopi bia den e direccion cu cosnan tabata bay y pa bo por haci'e na bo sistema cu ta uno cu ta tuma tempo y tambe tin hopi cosnan cu mester a corigi di e e atrobe di e e forma e direccion cu cosnan tabata bay cu no tabata e miyon sistema. Anto esey a duna nos un tiki retraso, manera tur hende sa, mi ta comprende hopi hende ke tende e palabra pasenshi, pero ta e realidad. Ta meskos den nos bida diario, bo ta planifiká hopi kos personal pa bo hasi, pero ta segun bo situashon finansiero. Pa kolmo, nos a topa nos ku poko, pa nos keda na un ehèmpel último, ku e asuntu di Selibon. Ta manera ku pa mi pa pa mi pa por ta mas kòrtiku posibel, bo ta habri lachinan, bo ta topa kadavernan ku bo tin ku resusitá promé ku bo por sigui. Pasobra bo por traha un kas riba un fundeshi ku no ta bon. Anto mi ta haña un lástima ku ku laga nos bisa e situashon tabata asina i esei no nifiká si ku ta kore pa responsabilidat. Pasobra nos ta ei, nos tin e obligashon di por restrukturá pa sigui i ta esei ta esun ku a tuma mas tempu eigenlik ku awor aki nos ta butando tur e e laga nos bisa e historial riba un liña pa nos por continua, pa nos por yega eigenlijk, pasobra si nos wak bon, eigenlijk nos puntonan mes casimente nan nan no a yega na beurt, pasobra bo bo tin cu restructura pa bo por sigui. Ta mescos cu bo cay den un debe, cu bo bay den cora na banco, bo bo e ta tuma pa bo por restructura bek pa bo por continua y haci bo maneho manera bo bo tin deseo pa hacié. Sa bo kere agrega of bo ta bo ta. No, mi ta uni mi mes na Dani. Bèrdat nos a yega enkontrá bastante kos ku ta tin ku ahustá i drecha aki, drecha aya, ta tin tra tra nos ta tin ku traha hopi beleid pa por tin un direkshon pa kaminda nos por kana un kaminda kaminda ku nos por kana e kaminda di beleid sin ku tin ku kana ey pasobra esaki ta Piet e por yega na dje òf si esaki ta Jan bo por yega na dje dus ta tin e temporada ku a pasa mas ta restrukturá. Ok, si e e hecho ei bo sa, mi ta bisa lamentá, e palabra kisas es un bon, pero dor di usa tur bo sa energia pa drecha, korigí, investigá, a pone manera bo mes ta bisa, no sobra tempu pa bosan a hasi loke bosan tin ku hasi di bosan mes. Ke men bosan no por mustra pueblo ku e deseo ku bosan tin di a traha kosnan nobo realisá pasobra tur tempu bo sa usa pa wak ta bisa loke a bai rubes. Awor. Esei ta pone ku e pueblo ta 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 e ta bisa e ta yama e pasenshi pero e pueblo ta bisa si pero ki ora nan ta goberná anto? So en bes di goberná nan a kore tras di esunnan ku ta tin promé. No, mi tin ku. Pasobra laat mi duna un ehèmpel di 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 bestuursakkoord. Ta bisa den pasobra e ta un paki grandi pero den un momento dado e ta bisa por ehèmpel de regie dus e e inisiativa gobièrnu hulandes Ta bisa te na gobierno di Boneiru mester tum'é, anto nos ta steun. Entonces si mi hasi un pregunta simpel, inisiativanan ku Boneiru mester a tuma pa Boneiru bai dilanti, boso por indiká komo komo Konseho Insular esaki Bestuurscollege a tuma esaki? Awor ke tin unu sigur bo a bisa Selibon tin un inisiativa ku a sali for di Boneiru, gobierno Hulandes ta sostené. Awor e otro kosnan ei ta dikon no a usa e mesun style? Bon, nochi, dor ku nochi ku nos a papia kaba riba e asuntu di Selibon. Sí. Wak, na promé lugá, Konseho Insular, eigenlijk nos mester wak e, hopi bia nos ta wak e asuntu di koalishon, oposishon. Eigenlijk pa regla òf komo nos tur tin e mesun meta. Sin haber ku ta koalishon òf oposishon, pero den práktika si manera nos E ta bai. mesa en ta en ta funshoná dje asina. Duru no. Nos ta mas wak riba wak pa bo no logra pa mi pa mi ta satisfecho, den lokual mi ta bisa manera pa bo logra bo mester surpasá tur lokual ku Bo da un steun, laat nos bisa unanimamente, pa bo por ehecuta algonan, bo plannan. Anto piyo ora cu oposicion ta bati bo di cosnan, laga mi spliké di otro manera, cosnan cu nan no a logra, nos ta purba trece claridad den nan y bo no ta yega na e consenso hunto, anto cu ta tuma tempo. Ta men di den sentido manera anto pa colmo e miembronan cu ta actualmente di oposicion un ta un ta miembronan di di nobo ta hendenan cu ta den driver seat pa colmo anto ami como persona y mi ta papia pa mi y mi ta kere pa partido tambe pero mi persona mi lo mi ta loke mi sintimento ta mi ta haya un lastima con nos ta keda drag on riba cosnan con No, no pa ban soluciona cos. Lo ta keda asina y no, asina ya no. Mesun cu ke asunto di Selibon aki mes, ultimo cu nos por a tene, Colegio Ejecutivo a bay Hulanda bay firma acuerdo, paso nos ta cue tur cos brua hunto. Den sentido, Selibon tin e e maneho local, pero tin Selibon riba su mes, tin Lagun y tin con nos ta ban cere pa habri e otro, pa nos cumpli te cu nan a yega na un acuerdo pa binti, binti y ocho keseynan. Ultimo te ultimo momento bo ta tene recientemente cu Nos a disidí ta papia di promé ku nos mester traha ku Hulanda, nos no ke traha ku Hulanda, awor ku nos ta traha ku Hulanda tampoko no ta bon. Bo ta bo ta pensa, anto mi ta kere nochi tambe i pueblo tambe mester ta na altura kon ta henter diferente kos huntu, anto nos ta brua tur kos huntu den den laga nos bisa den un pòchi, anto mani manipulá ku informashon ku pueblo. Pero un bieu yega bisa si bo ta bai Misa, no pa no wak na banda ken ta bati man pa bo ni ken ta bu, ta misa bo ta bai. Pasobra si bo para papia ken a bati man of bu, bo no ta yega misa nunka. Korekto, pero mi Dus ta. bosan kaso, bosan ta e guia, bosan ta e kapitan di e barku. En bèrdat e e bootsmannan òf e patrosnan ta ta tira lodo òf loke sea, pero bosan tin un meta ku bosan, bosan tin un ambishon ku bosan a pone riba papel, bosan ku bosan mes tin un ambishon ku bosan a pone ku Reino riba papel. Anto, den mi manera di mira, boso a mester laga nada stroba boso. Ahí boso ta bai, boso mester hasta mayoria. Korekto, es nochi tin tur rason einan, pero wak, nos ta focus hopi riba lokualnan ku no a logra ainda, en bes di wak lokualnan ku nos a logra. Wak un ehèmpel. Mas mi ke bo duna ese. Wak un ehèmpel. Nos tur sa kon situashon di Bon Lap tabata ta. Sí. Morto. Ata Bon Lap awor aki. Sí, obvio. Korekto. Esei no se tene niun hende papia di bon lap. Ami ta duna tur dia mi ta mi ta mi ta gaba bon lap pasobra mi ta bisa esei ta resultado di traha huntu boso tur a traha huntu niun hende no a pone pia pa otro i ata bon lap ta drei. Pa kasualidat awe ta entrega di yabi di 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 nos anterior Bopec. Si. Logronan grandi ku. Na ki na binti aña binti binti of ta bintiun. Bintiun nan a sere. Nan a sere ofisial pero binti ya ta bai. Si. Nos ta drenta despues di dos aña loronan grandi nos ta tene nan ta papia riba esei no. No mester ta bo santi ku tresé. Selibon. Atrobe mi ta bai Selibon. Nos a lucha te nos ta riba e kaminda. Mi mes a papia den rat, mi ta kere duidelijk ku nos ta bai hasié. I ata e kaminda ta bai ku nos ta bai yega na dje huntu ku Hulanda. Tantu trahando paralelo, asuntu di kon ta bai sera, ta tin un plan pa ser'é na trinta, binti trinta, pero awor nos ta bai logr'é, nos ta bai, laat nos bisa focus pa ser'é pa binti ocho. Dos aña anterior. Drecha situacion di Selibon y nan simultaneamente pa habri e otro pa prome lo ta juli 26 mi ta kere nan a cera den acuerdo cu mester tin mester tin un destinacion concreto y con ta bay hacié hunto cu Hulanda cu ILT cu ta bisa si ta ta bou di otronan ta bisa cu nos ta bou di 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 Curatela. Con pakico tin ora bo ta pensa Nos mes stima nos lugá. Nos ta lucha pa no hasi logro. E e e kosnan ku mi a bisa aki ta kosnan, por ehèmpel, kosnan grandi ku ta stroba bo di, ah, bo por keda riba una a bota asfalt, una a bota kiko, pero te te esei mi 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 ta enfatisá riba dje pakiko kosnan grandi ku nos tin ku buta e base pa nos por yega pa hasi kosnan. So mi ta komprondé tur hende loke nos. Politica ta un e wega di ban buta ban ban cuando asfalt cuando kico pero tin tin cosnan mucho mas grandi pa e comunidad aki pa ta un ta por nada nos ta husto e diferencia husto y duradero pasobra nos ta haci cosnan cu ta tuma nan tempo un ta cos di dor ya dos placa cosnan cu tin pa e futuro generacion di Boneiru esey no esey nos meta nos por cu e tanki matrimonio tambe ta por fin ta bay kedando cla. Nos tin diferente kosnan ku ta den pipeline, pero naturalmente mi ta kere nos mester yega na akuerdo kompleto ora henter e ta kla pasobra manera nos ta funshoná papiando tur kos nan ta kuminsá bringa e promé ku bo hasié. Ta asina e houding ku mi ta haña hopi lamentabel ku nos ta funshoná den e Mi ta komprendé bo, pero sabiendo esei un ta un ta bo mes Tin e stuur den bo man pa bisa tende, laga Nochi, laga Joe, laga Wancho tur pensa loke nan ke, ami ta bai pa loke mi a palabrá i mi ta bai realis'é. Punto. Laga Nochi grita kuantu ke ke afó, ami ta bai, ami ta bai, mi ta duna un par di ehèmpel. Mester a lanta stuurgroepennan pa pa regla diferente kos. Bosan komo Konseho Insular a puntra ke stuurgroepnan ta lantá? Entre otro Nochi nos ta. Trahando riba eseinan, mi ta kere pa awor ke a pasa den mi kabes un bia nos ta tur e fractieleidernan ta aki den seka nochi, mi ta kòrda un par di siman, un par di luna pasá. Si, i e Boneiru. Tin tema di Boneiru. Segun mi, nos tur ta sinta mi ta kòrda. Si, si, relashoná ku dia Boneiru. Anto, mi ta kòrda den dia den nochi su programa mes, m'a splika ku, i mi ta bolbe ripitié, mi ta kere nos mester yega un kaminda pa. Reeduká òf reformá henter e aparato, m'a menshoná e dia ei, den den sentido di mi ta kere e sinkronisashon huntu ku no wak e konan e úniko manera ku bo por yega na logronan mas rápido di manera ku no awor aki nos no ta yega rápido paso tur hende direktorado ta riba nan kurpa. Kolegio Ehekutivo ta riba nan kurpa. Eilandsraad, Kolegio, Konseho Insular ta riba nan kurpa. Anto ami personalmente mi ta sinti e sinkronisashon nos falta hopi. Hopi hende ta traha nan direkshon, anto na kaminda nos ta topa. Anto hopi biaha bo ta topa e ora ei ku ke hasi esaki, ke hasi esaya. Anto aina tin Hulanda tambe no. Si, pero Daniel loke mi ke mende esaki. Pa ami komo siudadano afó por diskutí ku bo na un manera sano, mi por, e manera sano ta, ta papel. Loke bo a akordá, loke bo sa mes akordá ku otro, mi bisa, Otene, kon a bai ku esaki? Mi por a logr'é pa loke sea. Pasobra si no mi ta bai krea fantasia den mi kabes. Pasobra bo siña mi ke mi mi kaya mi kaya di di oro, siendo ku bo sa mi sa no ta baksteen tur kaya ta bin. Ta momento ku mi no haña ni di baksteen, Mi por yama puntra bo dikon mi no haña mi kaya na baksteen. Anto ora bo tin un kontesta mi mashia a kibra òf nos no ta kla, nos tin sufisiente sèn, whatever bo kontesta pa pa hustifiká. Pero pa mi por reken af ku Konseho Insular ta ta loke nan a firma mi por papia nan. Korekto. Dus. P'esei mi ta bisa mi ta duna oportunidat. Natural bo tin mag bisa otro kosnan ku bo sa hasi. Pero kiko bo sa mes ta mira ora bo a bisa mi bo sa e chèns di yega aki. Anto e diskushon ta dikon no a yega aki. Bo bisa si nos ta gasta tur nos energia na korigí i saka kadaver. E pregunta ta. Bo a corta bo mes caminda e ora si, no? So bo a gasta tur bo tempo di bisa con malo nochi asi. Mi ta kere ta gasta tempo. E tabata necesario pa bo por yega na e camindanan cu bo e direccion cu bo ke bai. Duna nos ori mas miho pa e pueblo comprende. Nami dos tres cos cu bo sa mester a drecha, ke otronan a hasi malo cu bo sa a dreche. Ta kua mi nan ta basta ku la Bo dami tres. Of si mi sabi bo yuda bo. Laga mi dami duna un ehempel. Ultimo na Hulanda ami ta gusta No con facts. No ta tira cara no tira cara. Awor aki nos a keda kla pa kita tur e containernan dilanti stadion ku ta bai tuma luga ora a enbolta aki pa nos soluciona e parti di container. Bon perfecto. Mi tin ku bole remarka e pida di Selibon ta bai wòrdu solushoná. Mi ta bole ripití, eseinan ta esuna mas grandi. Nos tin e bouwpek ku ta habri, ta unu. Ta ta laat nos bisa pa mi pa mi rekapitulá algun kos grandi ku ta bai tuma lugá. Tin hopi mas kos, tanki matrimonio tambe ta un di nan. Nos tin den plan pa bai asfaltá hopi kaminda. E plannan tur ta ei. Tin awor aki den regio deal ku nan a firma na Hulanda tambe. Skolnan ta bai haya zona paneel, areanan di skol. Nos ta bezig ku asuntu di mentor pa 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 adkerí e e tereno na mentor pa traha pa traha pueblonan laat mi bisa un un bario organisá. No simplemente traha kas, traha traha laat mi bisa konstruí un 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 traha kas no ta simplemente gewoon E kas mester ta den un bario sano ku ku ku. Ba mi duna bo algun punto. Ku aki den tabata yen yen di hende di tur hende, rotonda. Mi ku e kòrtiku. Rotonda wòrdu mal traha, mal gasta sèn etsetera. Ami komo siudadano te awe mi tin un rotonda. Korekto. Ta nifiká ku e gobièrnunan, inkluso bosnan, no mi ta papia di Konseho Insular, papia di gobièrnu, ku ta esun ku tin ku ehekutá, bosan ta kontrolá, no bosan tin ku ehekutá, lo mas ataká bosan komo ehekutadó. Un ta yama gobièrnu bisa tende aki mi amigu, e rotonda ei si bo ke bo buska drechi ta ke a kibr'é, ke a ser'é, pero e pueblo ku ta paga belasting mester su rotonda, sòru pa e bini. O dikon dikon e ta tuma lugá? Wak nochi. Pa keda mustra kada bia ku te sea dañ'é? No. Anto ami komo siudadano ta haña servisio? Nochi nochi ta tresiendo pidi retorno. Un di soba numa. Juist juist esei nos ta evitá pasobra kada bes nos tin ku bai ke hasi kiko. No. Nos ta purba krea insentivonan nobo pa e pueblo haña bienestar. E retorno ta un ehèmpel. Pero ora ku nos papia di retorno el a bisa si, pero un sera ken, un hasi kiko. Nos ta bai drenta No, un mi ke limbo. pa sera. No, no, pero mi ta bisa un limbo di keda riba lokual nan ka pasa. Nos ta focus riba kiko nos ta bai hasi. Pero den Ta si mi ta p'esei haña, m'a no? duna, m'a duna nochi algun ehèmpel di kosnan ku ta den ta para Mi ku ta ta bai eens ku tuma bo, pero lugá. lokual mi ke benta dor ku bo a bisa ku bo sa gasta bo san tempu di buska kadaver, m'a duna un kadaver, otro kadaver. E baina na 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 Bodime, come? E koi kore auto ei. Ami ami ta bisa tene, aki den ta para ku gobierno hulandes ta duna sèn voorlopende project. Awor Dani a traha un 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 koi un baina ei, un dragstrip malu. Ami lo ta orguyoso ku mi bini bisa tene a Dani a trahe, ami ta drech'é bunita ku tribuna ku lus a teki. Asina ki tin ku traha. Pa pueblo, pasobra no ta pa Dani mi ta hasié. Pero loke loke bo ta mira awor aki atrobe, bo sa mes ta bisando, bo sa ta usando tur bosan tempu pa esei. Anto esei no no bosnan komo komo konseho insular, ami ta haña ku bosnan komo konseho insular mester yama bestuurscollege bisa dede para, stop ke kos ku bosan ta hasiendo. Pasobra loke bosan ta hasiendo no ta sirbiendo pueblo. Den ke sentido? Pasobra, pasobra, ata bo kabe duna un ehempel ei, mi tin kaya pa kore riba dje, pasobra mi tin ku traha un plan. Mi tin, mi tin un rotonda bunita, mi tin kas pagabel. Tur es ta ta yen kos ku ku mester a sosodé, ainda e huur verhuurder no a a a wòrdu tuma, no a wòrdu Nochi, baha. den, laga nos ta Anto no sinsero. ta kulpa no bosan. No, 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 pero laga nos ta sinsero. Di asina tantu kosnan ku Nochi ta menshoná den dos aña i tempu, nan Nochi ta kere, osea Nochi tambe mi ta kere tin bon eksperensia komo mandatario den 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 dos aña. Nochi mes por kere ku ta ku tabata por a logra tur e kosnan ku. Ma mi a bis'é, ta bosan. Korekto. Ate aki, ate aki, wak, Pero ate aki, semper teki, bo ta. teki. Ta bosan. No, mi ta komprondé, Ku pero ta semper. bosan a bisa ki nan promé zin. Ku kos ehekutivo nos ta bin apliká un mínimo sosial ku tur hende ta keda ku 30% den su sak. Ta bo sa bisa ki nan mester krea un bario mas agradabel. Ta mi. Korekto, ta. Awor bo ta bin puntra bo dikon bo ta krea bario agradabel? Si, pasobra mi ta bin pa buska kadaver. No, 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 mi no, no, no che kue kadaver tene duru. No, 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 laga e kadaver bai un rato. Mi ta kere nochi, mi ta kere nochi. Pa ta duidelijk, eigenlijk ora ku bo drenta, anto e ora bo ta mira ku por ta no ta tur e puntonan menshoná lo bo logra promé ku bo yega Fin di bo periodo. di bo periodo. No, mi ta Dus nos ta komprendé. realístiko, Ta un ambishon bo ta grandi, mi ta un komprendé. deseo, pero ta ora ku bo drenta bo ta mira, ey, e deseo aki te ainda nos no por bai kumpli kompletamente kuné. Ban drecha, restrukturá, anto awor nos ta kuminsá ku e deseo. Anto mi ta kere tin algun kaba. Ku a wòrdu realisá. Por ta no tur, pero tin algun ku a wòrdu Wak, tin realisá. kos ku bo sa pone ki den ku ta maneho, mi tin problema. Pasobra bo tin ku bai drecha e maneho, bo tin ku skibié, bo tin ku start notitsia, tur esei bo tin ku hasi. Pero tin kos ku bo sa bisa konkretamente bo san ke hasi ki den ku nos no ta mira ni e begin. Por ehèmpel? Mi a kaba di duna esun awor ei, bibienda pagabel, un tei. Inversion structural den sistema di infrastructura. Reorganisa maneho deportivo. Un maneho pa crea parkenan di recreo. Entre otro. Eseinan ta entre otronan di e prome. Den desaroyo duradero. Esun ta un proceso, mi ta bisa ta proceso. Pero tin cosnan cu ta bisa. Mi ke modernisá nos infrastruktura di peaton. Na mir'é, demokrasia sí nos a mira ku di hopi tempu a wòrdu hinká den Wolbes ku Finbes, kasi tur hopi tempu mes, hopi hopi tempu mes, pero e biro ku mester a lanta pa atendé e asuntu di struktura estatal. Nan ta tin mayoria ku Nochi a menshoná ta den proseso kaba, sí, den un begin Beginstadio, bon. Ja, dus. Oké, bes den bestuursakkoord ta bisa mester a traha un lista pa fortifiká e uitvoeringskracht di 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 gobièrnu. Atrobe ta bosnan. Nogmaals, bosnan mi ta aserká komo kontroladó. Esun di ehekutá ora diputado ta sintá akinan. E mester por yama e diputadonan bisa nan tende menernan. Tur bia ku bin un rapòrt ta bisa Boneiru por bai dilanti pasobra uno no tin bestuurskracht, dus no tin desishon ta kai, i di dos no tin un aparato pa ehekutá. Aki den ta firma ku meneer Oleana, no ta Bosanta, Oleana ta firma ku ta bai hasi algu na esei pa fortifiká e bestuurskracht, un tin lista, tur departamento, departamento no tin direktor, departamento falta hende. Tot aki ora nos ta kuminsá tu. Atrobe mi ta bisa nochi ku inter e aparato atrobe klaro mi ta nos ta kontroladó ta lokual ku nos ta bezig kuné hopi bia ku kolegio ehekutivo inter e aparato mester un restrukturashon kompleto kon pa por yega pa bo por ehekutá mesun kos ku nochi ta Tende, nos tambe ta tende ku hopi biaha nos nos kon nan ta bisa e e e uitvoeringskracht pa ta ehekutá e kosnan. Sí, ta pegá. Ta pegá. Awor ta kiko esei ta sinta? Falta hende. Falta hende. Falta hende kapasitá. Korekto. Ta unu. I e willing tambe pa hasié di pasobra nos ta biba den un komunidat chikitu nochi, laga nos ser franko, Nos hopi bia nos ta lubida ke interes ku nos mester sirbi di e pueblo aki ta interes di nos tur, no interes di koló. Anto si nos ke òf no laga ke, e realidat den práktika ta asina e ta funshoná. Paso nochi ta pa boso, ami ta demokrat, ku nochi a un chèns di pasa pia pa mi pa mi no ehekut'é ta mas ta mas satisfecho ku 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 nos hasié huntu pa mi haña un un schouderklap. Oke, oke, mi ora pregunta honesto na bosan. Bosan ta keda mantené e sistema ei? Ta bosan ta ta ku kibr'é? Esei nos ta bringando. E lucha ta grandi. Nos ta purba na hasié. Pero e gruponan mi ta kere nochi sigur sa miyon ku mi. So ami mi tin masha tempu den politica, locual cu nochi a bay laga den politica a bira pio. Pasobra mi ta kere esey nochi tin bon experiencia cune con e sistema di politica. Nos mester bay nun sistema di madura, mi ta bisa den den pa wak eleccion no nochi ta cada cuater aña. Nos mester laga bay ora eleccion bay. Esey ta mi nos mester siña laga bay stop di keda. Manera awor aki pa mi bisa francamente nos tur ta scucha den media. Campaña a cuminsa. Claro. Nos tabata den un nochi tambe por a mak mee cu nos na e radio emisora aki mes y na otro radio emisora y den Eilandstraat con e funcionamento tabata ta. Ta un hecho con nos tabata traha hunto pa yega, pero awor aki di di 25 aki, ora ta 27 di maart, 27 di eleccion. Ya campañanan ta den full swing. Nos ta lubida e interes, e loke cu nos tur, e meta cu nos tin p'e lugar aki. Anto nos ta baña, nos ta gasta mas tempo di keda defende cos cu no ta berdad, cu locualnan pa locualnan cu nos ke logra. Wak, pa mi no nochi, ken cu di cu ta nos ta ewe, nos no ta semper ni riba e mundo aki. Ke mende Nos mester yega na un kaminda na e komunidat aki ku nos por nos tin ku komprondé ku tur lokual ku ami hasi no ta pa partido mi ta hasié, ta pa e mas skohe pa ta den e funshon aki pa por kontribuí pa un desaroyo di Boneiru. Pero den polítika, den práktika, ami ta wor aki mi ta make mei dje fuerte ei I dia pa dia e ta bira mas fuerte. E kontradesí, kibra hende, puro na kibra karakter, si ta bèrdat òf no. Pa nos ta focus riba, riba. E hungadó en bes di e bala. Laga mi bisa, e kosnan ku no a wòrdu hasí tur tempu, manera ñuenan e tene semper, ta asina hopi ku kada un ku nos hasi, awor ki e sistema polítiko a bira, Nos ta bai na esun un ora asi ainda, anto ei nos ta piki pieu. Pero nos no ta, no ta bal la pena pa bisa tene ki mira kon nos e Ma ta grupo mester mi ki ta a duna drecha. bo oportunidad, Sí, mi ke, pero mi mi ke ta, pa mi bo ta, sa awor aki juist pero mi ke pa splika e nochi pueblo. komprondé, No, ami ta mi, mi komprondé. ta papia e esencia di ta, mi ke pa hende komprondé, no. Tin asina tantu kos ku no a tuma lugá ku mi ta supose tuma lugá, ku no a tuma lugá. Anto, pa un pa uno, anto awor aki oposicion a cue e houde di bay na esunnan cu no son yega ainda, pasobra ta comini nan bay na esunnan, en berdad politica, nan ta entrevista na na e sitionan, wanneer nos por bay na Wafi Piscador, bisa, mira mira un cosa aki, un borchi bota cu cu un tin pa eigen risico. Oktober 23 e wafel a bira asina. No so yega einan ainda, pero tambe ta bai tuma lugar den 26 aki. Como un ehempel mi ta duna. Awor ki e focus a bira loke no a wòrdu hasi ainda. Nos por lanta hasi tur kos tur dia. Na nos kas nos nos tin hopi deseo, pero bo tin un entrada. Den gobierno ta diferente. Gobierno ta un kas grandi. Bo presupuesto Pa kolo no son e facilidad manera municipionan na Hulanda cu si por fia sèn fia sèn of pa nos ta mará nos ta mará cu ta loke cu bo tiendo pa kolo ma hopi den sènnan cu ta bin ta bin cu nomber cu fam. Ya. Pero si mi cu e bo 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 laga mi bay ser casado Sí. ta esun A mi mayor a mi ne aba drenta nobo Aha. kico bo a verwagt bo a verwagt loke bo ta bo ta bo ta experienciando aki? Um. Ja, eerlijk, tin ora mi ta sinti falta pa nos ta mas uní den Conseho Ok, Escolar. esei ta politiek. Sí. Pero bo rol, bo rol, bo ta Mi rol di sinti, bo, controla bo, otro. si bo ta sinti ku tin sufisiente rèspèt pa bosnan ku ta bisa tende esaki tin ku tuma lugá. Mi ta disi duna un Sí, ehèmpel, sí. duna un ehèmpel ku el a bisa di, di, di Playa Piskadó. Riba presupuesto mi ta mira para 450 mil pa Playa Piskadó. Ta mira ka usa 68 mil. Mi sa pakiko. Bo sa un kontroladó. Tin pará 450 mil. Tin. Ya, ya pasá ta di un diskushon del otro mundu, asuntu di subi sèn mi Selibon 4 mion. No, a bisa no, esei tin ku bai pa mentor, etc. Pero mi ta tende e punto dikon e 450 mil no ta wòrdu, dikon no ta drecha e, e Playa Piskadó. Awor, Danny ta bisa, pasobra ta focus riba e kos ku no ta kla, pero te a bini den lus. Sí, Mi no, no, por yuda, no, mi te ta a bini den komprondé. lus. Pero mi sa sí ku nan ta bezig kuné, anto ta tin kos ku ta falta pa adaptá pa por kuminsá den uitvoering. Dus e ta bai bin. Sí, mi ta klaro ku ta ke bin. Dus, Mi sa ku sí. ta bin, ta keda sin bin. Dus e ora ami ta bisa ku ora ku nos puntra, ey, kon ta bayendo kinan? Pasobra nos ta hasiel. Nos ta hasiel, nos ta puntra. Nos Pero bo ta keda feedback. contento cu di sinta ketu den sentido bo a duna mi ta duna mas nos ta na november kico nos ta haci cu tur e senan di infrastructura con ta haci gastanan den e dos luna aki cu pasa ke nos ta sobra un cantidad di miyones di sen atrobe nos ta sobra riba presupuesto awor mi mi por haci otro di puntra controlador ki ora bo san ta yama bestuur y bisa kende como ki bo san ta haci esaki gobierno tin pa spaar sen toch. Nochi. Ta hopi plaka ta bay sobe atrobe aki. Manera mas, sorry Ratu Sara, manera mas splika nochi atrobe mi ta bolbe ripiti, nos no por hasi tur kos pareu. Mi por, mi por, net mi a bay wak den mi telefon aki pa mi konkretamente sierto kosnan ta wòrdu lográ. Den E temporada. Den temporada. Nos nos a purba aliviá e kaminda di Rincon di tal forma ku e parti di Lapi Lapi a kaba, porque men nos a tanke semper bo ta haña pro i kontra. Nos tin e área di Tanki Matrimonio manera mi a bisa ku ta kedando kla. Kaminda di Lak, kaminda internashonal, kaminda entrada e kaminda entrada di Sorobon ku tabata un desaster tur tempu. E pida di Seru Largu, nos a buta vanrail pa e parti peligroso tambe nan. Nos a drecha dam, areanan di kor, mes ta bezig awor aki. Nos a drecha hopi damnan, kasi mente bo ta sinti un tiki awa mas ta kai men tambe, pasobra nos a parti un tiki di dam awor. Mas un tiki politiki. Pa kola tambe area tambe di awa seri, di mi trabou. Bo ta por midi esei tambe, esei mi por papia firme riba dje. Nos tin bon lab. E un proyecto grandi di di ta cosa cu nos no ta mira direct aki for e pista di aeropuerto a cambia tur e luznan tur e tur e pa pa cumpli cu cu requisitonan. Construccion di mbo ta bezig ta bezig hoy. Tin construccion na Pelican. Bureau, un tin bureau, nan ta bezig ku e asuntu di e bureau hurídiko. Esun pa pa tur hende por, Sí, pa tur lo ke ciudadano, hurídiko. esei ta kosnan dirèkt pa hende. Ke men di, pa tur hende tin derecho di ta, unda pasó bo tin moda òf sin moda pa igualdat pa tur hende. Pasobra si ei nos ta para p'e. Honesto, huru, ta bezig ku e trayekto di ku e sklabitut. Proyectonan di deporte ta hopi den desaroyo. Pa kola hopi nos tin un Peter Silverio cu ta un Hombre deporte. Hombre deporte. Esey nos ta spera hopi mas di dje. Tin nos ta bezig ta e e e lo cos di Pourier, e herziening di locual E rapport Pourier, si. Correcto. Pa por cambie segun cu tempo bay. Segun cu nos ta bezig cu cambio e cu e. Cambio di clima, cu tin hopi trayecto cu tin di haber cu ne ta cosnan cu nos no ta mira directamente atrobe cu e asfalt di Lijmi Poort di cas. Tambe ta yega na beurt si, si ta asfalt of ta klinker. Cuminda ta LVV. LVV ta den un desaroyo, un desaroyo booming awor aki cu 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 hopi renovacion di waf y piscador ta bin. Machinan pa agricultornan, tur e pidanan ayi tambe ta bin. Resolvé problema di landfill. Biblioteka públiko nobo, un joya. Training i estudio pa ámtenarnan, pa nos yega e kaminda ku nos, pa tur hende mester komprondé, nos mester komprondé e kalidat, nos kòrda nos poblashon ta krese enorme. Pa mi agregá algu einan, den hopi reunionnan ku nos ta tin ku CFT i ku otro instansianan di Hulanda, Amo a bisa nan directamente cu, wak, e sistema di pensa europeo nos un por nenga ta hopi mas avansa di nos. Nos ta pensa dies, diescinco aña. Nos por ta nos, no ta nos cultura, nos no ta pensa largo asina. Bosan tin grensbewaking, cu ta Marcheseu cu eseinan, ta bosan ta dicidi ken ta drenta. Nan ta un ewe, mi a bisa nan manera e ta, pasobra ta asina mi ta pens'e. Bosan ta disidí kuantu hende ta drenta òf nò. Bisa mi tin ku tin un gobernashon na mundu, sigur no di un isla, ku por karga mil hende pa aña. Hamas i nunka nos por kaba resolvé e asuntu di preis di kas ei òf pa traha sufisiente. Bo ta keda kore tras. It is what it is, e ta manera ke ta awor aki. Nos mester buta un paro si, pa reorganisá si. Skolnan ta yen yen. Anto mi a bisa nan duidelijk, bosan ta. Sea bosan ta sabí òf ta nos ta bobo, na manera di papia di nos kultura. Pero e ta un realidat sí. Bo ta pòmpi ku hende, Anto bo ta lora otro aña, bo ta aki dos aña bo ta bin bisa mi, si mira bo no ta sirbi, bo no traha sufisiente kas, bo no tin sufisiente skol, bo ta bo ta overbelast mi. Ke meni nos mester tin un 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 desaroyo no hopi bia no nifiká e desaroyo mester ta pa e hende. Sí, mi ta eens ku bo. E desaroyo mester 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 kana pa e hende. Anto loke ku mi ke esei mi kier a agregá na parti ainda tin mas kos tambe pa pa mi ya pa mi por splika nochi kuantu kos tin a inougurá un parke di di hunga pa muchanan den Nikiboko. Sí, di akuerdo. Tin un struktuur visi. Wak nos carnaval, regata. Ke men te haci eseinan cada un cos chikito hende ta kico te para cu kico. Ke men nos ta riba un lucha di wak con pa pa nos no logra esei mi ta haña hopi lastima. Ke men acusacion di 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 kon nan ta bisa di di wak kiko no a hasi ainda ta focus riba dje. Sí, pero einan einan mi atrobe mi ta bolbe purba, Sorry mi ta no, bolbe hasi kabao. Sí. Tur esaki e lista ku mi a menshoná ei, òktober nos a hasi dos Dos aña aña, den sí. gobernashon. Sí. Mi tin gana di sa un lista ku mi a mira di di bin, nan bai den mesun binti aña ku hopi biaha mi ta papia djei, ku ta simplemente, osea ta ei den nan ei den mes nan ta grité tambe, kuantu meter di asfalt a buta, Sí. kiko meter di asfalt a buta. Anto nos ta purba krea un balansa pa e pa e pueblo boneriano. Ultimo ku nos ta bezig ku e Santa Clara. Negoshi no nochi pa bo por balansa prijs. Kiko esei ta nifiká? Mester tin mas ku unu, tòg? Pa no pa dies pa mi papia den Pa tin algemeen. kompetensia. Anto nos por kontrolá prijs. Nos mes ta mira supermerkadonan kiko den mesun direkshon i nos ta bayendo den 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 konstrukshon tambe. Ta mende Un hende so ku hasi kos asina ta e ta e base di negoshi. Bo ku bo tin kompetensia, awor e tarea di gobièrnu ta pa trese un balanse. Ku tin kompetensia nos por tene e preis abou. Si gobièrnu no intervení pa yega na un balanse, Nos ta papia di loke e preis ka kumpra. Por a deskuidá laga e preis a yega tantu miyon. Anto ora ke hende hasi negoshi e tin ku sak'é. Al final bo ta haña ku mas negoshi ku tur na preis haltu. Gobièrnu no sigur nos nos mester gobernashon no ta un vishon pa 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 pueblo por disfrutá di dje pa tin un bida sano. Anto esei nos ta focus riba dje. Kisas esei ta e por aparentá. Ku nos no ta hasi nada, pero mi a kabe No, menshoná pero un mi no lista ta, mi no largu. ta, mi no ta husga bosnan komo Konseho Insular. Un bia mas, mi, mi ta purba separá Konseho Insular for e Kolegio Ehekutivo. Konse, Konseho Insular mi ta bisa, kons, ko, ko, Kolegio Ehekutivo a presentá un programa ku nan ta bay ehekutá. Ta bosnan ta ehekutá, ke mi por pidi bosnan kuenta i rason di ehekushon. Loke solamente mi por puntra bosnan, ku bosnan komo Konseho Insular ta sinti ku bosnan tin sufisiente input, influensia, pa bisa esun e gai ku ta kore e outo ei, ba bi nos a palabrá ku ta bai Rincon. Nos a prepará ku bo ta pará aki na Antriol, bo ta bai yendo Rincon. Ki ora nos ta bai Rincon? Ta esei ta bosnan trabou. Sí, esei ta wòrdu hasí Ta esei ta tambe. bosnan Esei ta trabou. wòrdu hasí Bosnan tambe. trabou no ta pa bisa nan ku nan a traha e kaminda, no. Tende, nos a palabrá ku ta bai traha e koki, kon ta pará kuné? Anto si boso a bisa no, nos no tin suficiente manpower pa haci e trabou, ok. Boso tin un trabou enorme di controla financiën. Cada bia di nobo ta bini di financiën critica cu e maneho financiero ta tin deficiencia den dje. Ma claro, bisa ora a sobra hopi cen. Boso como control tin cu bisa e diputadonan. Mi ta bisa no, siman pasa na station nos a papia cu CFT. Mi ta bisa un pregunta ku mi a puntra nan direktamente. Mi di ku nan, Mi ta mi ta spesialista den finansa, pero un kos si ku mi ta detektá si. Kon por ta posibel ku paso pa kolmo un di un di enan di CFT a kohe un ehèmpel riba e waf di Saba ku nan ta renobá na Saba. I ta mesun kos si ta pasa kinan tambe ku sierto proyektonan. Ku bo tin un proyekto no nochi di. Un ehèmpel, e proyekto ta kosta bo binti miyon. Bo sa ku, laat nos say aña ke kaba kaba, laat nos kue un proyekto ku ta bintisinku miyon, bo sa ku den binti bintiseis ta dies bo ta usa, den binti bintishete bo ta usa e sobrá diesinku pa bo finalisá e proyekto. Ta asina e ta wòrdu aprobá. Mi a puntra nan, dikon bo sa ta buk Tur e 25 miyon ei den 26, sabiendo ku tin 15 miyon ta bai. Anto e típiko nei tambe nos ta topa ku ta keda den e buki butá ku un use. Kamin bo sa ku den aña ei bo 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 tin e kapasidat pa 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 kaba e proyekto, bo ta bo ta aprobá e proyekto pa mas aña pero bo ta buki den e aña ku el a bin. Awor Sí, nan pero di. esei ta mi ta kòrda ku mesun kos ta sosodé ku señor Regeling ora ku a buki riba sinku aña. A bisa e otro diputado ta tin e tempo of otro colegio, pa mi ta importa, ta bai pa e colegio, a bisa no, te aña cu bo a haci e verplichting, cu bo a bin cu e acuerdo, riba e aña bo tin cu buki. No. Ma ta esey haci e tempo toch? E contesta di CFT cu mi a cu mi a haña anochi, locual anochi ta bisa ta net otro banda. E contesta cu mi a haña siman pasa esaki CFT sintando na nan na mesa, Nan ta bezig ku finansas kon asina e tin ku bai. Pasobra en bèrdat e ta buta preshon riba ku ku al final ora ku sera aña bo ta keda ku kos ku bo no a usa ku ta buta preshon tantu porsentahe bo a usa pero en realidat no sa ken ta funshoná. Anto nan di nan ta bezig ku finansas finansian di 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 tur e islanan eigenlijk kon si bo bai buki paso un por ta asina ku bo sa ku bo ta usa e sèn bo ta us'é den mas aña meerjaren. Anto bo ta buke einan. Ya, mi ta kòrda, mi ta kòrda e diskushon ta ta e tempu ei, ta tur sien e na bak ku señor Rigley mesun ai. Nan ta bak bintikuater, bintisinku, bintiseis. Dus e na buke, nan bisa mi un miyon pa bintikuater, un miyon pa bintiseis, etsetera. CFT a bisa no, ta e ai ku ba trae akuerdo, bo tin ku pone tur e sèn. Dus es tres miyon bo ser a pone des un ai. Mi ta eens ku bo ta Pero, pero na final ora ku bo sera ta parse ku ta yen di sèn bo sobra, pero esei no ta e realidat. Ya. No, mi ta komprendé, mi ta komprendé si. Papiando di seniorenregeling, esei tambe ta un echonan pakiko e aparato ta poko defisiente ora aki tambe. Pasobra a baha hendenan ku titulo ku tur kos, ke men a desbalansá Henter e aparato ku hendenan ka bai ku ku tabata ta ta ku su ke mende el a bai a base di edat. Un bai pa yena e puesto bek ku ta ku ta puestonan vital pa pasa di bo di bo bo lo bisa pa bo aparato pa bo aparato move. Ku Feliciano disidí ke ta bai ken tin un remplasante e e e emisora aki ta haña un desbalansa. Promé ku Feliciano por baha Pero e tin su yu of un otro hende pa sigui pa e keda ke mesun kos. Bon por simplemente bisa Feliciano ke, ok, Feliciano ta baha, anto despues nos te wak kiko te pasa. Bo mester, bo mester a prepara henter e pakete pa e transishon. Ke men respetando derecho di tur hendenan ka traha asina tantu aña tambe ta normal, pero bo ta ba desbalansa, pero e ta e ta komprendibel tambe pasobra te hou den ta tin tira afó hinga ovo. Kapital. Awor ke tin ovo mas? Ainda tin algun ovo ku ta lopi uit ke ta bai. Pero si nochi por a ripara tambe ultimo tin hopi fakatura ta sali Boneiru bai expo tambe dus nan ta trahando Nan ta duro. Nos ta yando hende. Ya de. Bo ta sinti ku oh bo senta bo trobe. Si. Pero bo ta bo san ta haña e raportahe ku hendenan ta solisitando na Boneiru? Si hendenan ta solisitando si enton segun mi e tabata hopi bon bishita na Hulanda tambe e expo ku ta tin. Dus nos mi ta kere e problema ei ta bay wòrdu solushoná pronto. Ok. Atrobe, komo kiko bo ta sinti defisiensia, òf defisiensia ta mal bisá, kiko bo ta sinti komo miembro di Konseho Insular ku bo san tin mester pa hasi bo san trabou mas efisiente? Pasobra ami ta honesto, ami ta mira ku e Konseho Insular, no tin niks te maka ku demokrat, e Konseho Insular tin ta hasiendo asina tantu trabou ku e no ta efisiente. Nan no ta kom tur nan hasi nan trabou. Ami mi ta sorry mi e tempo nos tabata full time kisas E nos ta pidi. nos ta nos ta E no mi ta pidi. bisa mi ta No, no, bisa no. manera e ta mi ta. E ta e pidi no si tin tur rason wak Boneiru ta ta un otro ora awor ki nos ta 27 mil hende. Si Bo pa bo colmo ta e mas bo hopi hende. bo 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 retonan Ta mucho mas grandi. ta mucho mas grandi ku 20 30 aña pasá. Si. Konseho Insular su paketenan a bira mas kompliká. Pa kolmo manera ami ku Salman aki nos ta RCN. Sí. Sin klaridat ta ora bo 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 tin reunion sin nada riba papel ainda mes ku ku ta ofisial. Tempu di nochinan aki tabata kuenta bo ta haña vrijstelling van dienst. Sí. Seka nos no. Ke mende ta gewoon ta un aden un afó dokumentonan a bira map. Anto bo tin ku kumpli ku bo trabou, pasobra bo tin ku kome. Esei ta un realidat. Sí. Bueno, bo bisa mi, sí, tabata skohe p'e, klaro. Sí. M'a skohe p'e. Ami a yega i bisa nan hopi bia, e hende mas fásil ku por haña eigenlijk pa hasi trabou aki ku hende ku no hasi nada pa bida. Esun ku ta, ke men ku tin kompromiso. Pero bon bo biba di e salario ku bo ta haña di nuebeshen anto seishen bo ta haña pasobra treshen ta bai pa belasting. Tampoko no ta hustu. Nos a hasi petishon pa nos por dediká mas tempu, Hulanda tambe ta bisa no, un por. Awo nos ta tussen kon nan ta bisa? Tussen wal en schip. Sí, e ta e situashon ta manera ke ta. Pa kolmo nos ta diesinko aña despues. Anto kada kos ku bo ta buska na strukturá pa yega na mihor funshonamentu bo ta haña kontratiempo. Esaki sí, esaki. Nos ta focus hopi Nos ta nos mester tin ku focus unda nos ke bai. Lugar di keda focus kiko no a hasi, esei no a hasi, ban wak kir aki dies ai unda nos ke ta. Esei esei pa mi ta importante. Bo a ba bin ku un bon punto. Tampoko tambe nos no ta mira atrobe den e programa tabata para mester a reevaluá henter nos struktura estatal. Entre otro nos ta bezig Nos a ta paga un pida di RV. Pero e totalidat ta mucho mas grandi ku RV so. RV ta un pida mei mei. Korekto. Pero tur eseinan ta eksigí bo tempu ku Ai mester nochi m'a drenta Konseho Insular, mi promé biahe di trabou mi mester a tuma fakansi. Pèrdè mi dianan pa mi bai. Paso bo bo ta e espasio pa bo por hasi. Pero bo ta pinta un pintura, bo santo dos, ku Boneiru eigenlijk ta onbestuurbaar. No. Sí, pasobra si bo bo no por hasi bo trabou komo gobernante i komo kontroladó, ta nifiká ku ta un kaos nos ta den. Bo no por hasi e manera e mester ta. Natural, no bisa mi E ke totalidat. No ta kulpa bosnan. No, no. Kòrda bon, mi ta e situashon ku bo ta pinta, ku bo no por hasi bo trabou na 90%, e ta nifiká ku. E ta e realidad. Esey ta e realidad mi ta bisa. Pero esey nos no por dicidi pa haci. No, no, no. Nos ta pur, tur e pida na ey cu ta cay den. E discusion mester ta ey si. Oyente bo ta na liña. Christian, bon tardi. Den prome instante mi a scucha bosnan bon bon. Den prome instante mi a ripara cu Christian tabata a bini pa defende mucho. Ami no ke tende locual cu nan cu a pasa, esey a pasa caba. Mi ta tende awor aki locual cu nan camina. Anto esaki mi a gosta di Christian, den ultimo punto aki camina e ta sinta wak den su telefon riba algo cu algonan cu a pasa. Ey ta bon. Ey ami ta bon, no bin defende of broma si locual nan pasa. Locual cu a pasa a pasa caba. Awor ki nos tin bay dal bay padilanti. Esey ta conta. Anto mi tin un pregunta pa Christian, prome cu eleccion Tabata den net camina juffrouw Selberi ta sinta ay, aynan Christian ta sinta, anto cu e señora. Rolanda, Rolanda. Nan dos ta aynan, anto mi a yama puntra nan con ta para cu stadion, kico nan a pensa over di stadion, anto a priminti cu lo bin un mocion den eilandraad pa pa bin cu e asunto di stadion padilanti. Pe keda einan. Awor mi ke sa n'e momento aki kiko a paran bosnan ta den den raad, bosnan tin e poder, bosnan por pone bini ku moshonnan, esei ta deseo, kaminda ku lo bai traha riba e stadion pe e stadion keda kla i e tereno dia pa dia e tereno ta bira hodido, mester kambia e yerba artifisial, pion e ta nek tuena nan pia. Danki. Un saludo na Brother Chikitu, manda bai Alipio. E loke ke el a trese dilanti, mi ta kere prome stap ta, mi a kabi menshoná algun ratu pasá ku nos ta bai deshasí di e konteinernan einan buta nan na un lokalidat organisá bon. Anto nos a papia vários bia den e asuntu di e stadion mes. Pero pa mi ta sinsero, E plannan ta ei pa re pa bolé realoká stadion, mi sa di kua forma, di Zuid, nos ta tin un diskushon te hasta mi ta kòrda ku ta keda pariba pa bou Zuid Noord, pero numero uno nos tin ku kuinsa na kita hasi e área asesibel pa por yega na e proyekto di einan. Pasobra ta tin palabrashon di kuenta di traha un sentral gebou tambe, ku tur eseinan, pero manera mi a splika anteriormente, E cosnan ta bay uno pa uno, pero e meta sigur manera señor Alipio Gulo ta trece dilanti e tin tur razon, pero mi ta spera cu muy pronto lo mi por conteste mas concretamente. Ok. Oyente bo ta liña. Bon tarde. Bon tarde. Scuchando e programa no, Dani a bisa na principio gobernacion ta un continuacion, pero. Kada biaha ku un gobièrnu bin, nan a bin ku sierto plannan, sierto proyektonan, anto esun nan ora tin a keda pará, nada no ta pasa ku nan. Ban'é un ehèmpel, haf di container, kiko a para kuné? Lei di tráfiko, dia pa dia no tráfiko bira manera Repúblika di Banana, ke nan e tur ko pasa den dje, tur ko bin den dje, un ta bin nada, un ta tuma yun desishon, ta ta ko nan ku tin años ku mester tuma Desishon riba nan, pero no deseo bai bai hasi otro ko, bin ku otro proyekto, bin ku otro plan ku tur e kone, antes sun ai a mane ko ku no ta interesá e e gobièrnu òf e politikonan. E otro un kos, me tende Daniel bisa di yen programa ku tin, yen plan ku tin, yen proyekto ku tin, pero tur a toka area di playa, Rincon no ta Boneiru, mi no tende niun plan pa ehekutá nada na Rincon ki. Rincon dia pa dia Nos a bai atras. Yun politico no ta haci nada pa Rincon. Papia hopi, camin bruchi yanga, kico, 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 pero tur cos a keda na aros y coco. Awo mi a puntra awo paskico e e ciudadano di Rincon nan tin cu vota pa scoge un gobierno caminda cu nos da e beneficio. Mira, tur bario tin un parke di recreacion pa muchanan. Tur bario tin un centro di bario. Rincon tin un centro di bario cu a bira no ruine. Un tin yun parke di recreo pa yun mucha. Den Rincon ta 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 bar tin cu bo bebe alcohol te stadion tin ranga futbol riba dje cu caminda cu e mucha na trein kruid korte pero despues no tin nada mas ni pa yun gremio di pa edad ni pa puber ni pa tiener ni pa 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 E grandi. ni pa 50 plus ya. Laga laga Dani contesta bo laga nan contesta bo. Danki danki Fermino. Danki Fermino bon tardi mi ta kere e parti ku nos a papia di tur bario ta bai un parke un parke pa rekreashon di mucha anto si bario ta grandi mi ta kere tin nesesidat di haya te hasta dos pasobra e intenshon ta pa e mucha mester por distraí e mucha mester por ser e mucha no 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 ku bo tin transporte e bo yu no por no por no por distraí su mes. Anto tin plannan grandi, ku mi mes a papia ku diputado Silberie, tin kosnan grandi ta pasa na Rincon, pero tin kosnan hende lo rabia, pero bon bo divulgá bo ta bo ta haya kontratiempo promé ku bo kuinsa kuné. Anto no preokupá Fermin mi tambe ta rinkonero meskó ku bo. Rincon ta baña su kosnan na òrdu. Anto keda pendiente pa kaminda Bruchi Yanga. Dos kos ku dos kos pa yuda pueblo su su kosto di bida, transporte públiko. Kiko bo sa di dje? E mester a keda kla na binti binti sinku segun Bestuursakkoord. Segun Bestuursakkoord di ku ku Reino ta tin seishent mil dòler pone, ta pone ku di binti binti sinku lo ta e prome konvoi la pone mester a kore. E e e plan t'ei kaba, si mi no tin herá, pa kuminsamentu di binti binti seis esei lo kuminsá. Esa. Den e prome kwartal di binti binti seis. Lo, lo, lo bin, si. Si, dus e, e ta bai bin. Het beoogde resultaat is om vanaf 2025 het eerste openbaar vervoer op Bonaire operationeel te hebben. Oké. En die dos, oké, okay, passende woning, dat bin, dat bin despues. Prijs. Prijs. Maar bisa colega di boso aki, toevallig een Theo, eh, bisa se Theo no putre directo, pero un otro colega di boso, boso da, da, da tres. Tres di duana. Tabata meneer Wout, de mevrouw di container, nos tin un maneho di prijs. Pasobra ta completamente uit de hand. Mi ta kere nochi mi kier sa un e coleganan a bisa bon cla, un e coleganan duana a bisa bon cla den programa aki nan. Mi sta me cu e ta un, mester tin un cooperacion entre Rijk cu Boneiru. Paso ora ku kosnan drenta ta kai bou di Rijk, anto kòntròl bai Boneiru. Ku bo no ku bo no traha huntu pa wak kon el a drenta kuantu porsentahe en por funshoná. Paso gobièrnu di Boneiru ni asesibilidat na datonan di di duana. Mi ta komprendé. Anto e parti kòntròl di Boneiru òf pa bo maneho mester tin un sinkronisashon. Anto dikon esei no t'ei? Tambe ta kosnan entre ku nos tin ku traha riba dje pa yega na dje. E traha huntu ei. Pero mi amigu, atrobe, Salma tambe, mi ta ta yong. Ta un moshon, un besluit di Eilandsraad ta draag op Bestuurscollege mira pa tantu tempu bo sera un akuerdo ku Rijk. Anto e pida lei di kon mi ta sinti fal. Nochi ta papia manera ke manera honda nos no ta hasi asina absolutamente nochi ke manera nochi sa bon bon No pero mi ta tende di mi ta tende manera nochi ta expres'ei pafó e ta comprende ta hasi nan ta hasi'e pero no asina ta funciona No pero locual mi ta tende di boso ta ku ta mira un soort di onmacht boso ta mira ta rijk mester coopera anto nos nos ta na nan merced. No, a te para aki den tambe het initiatief ligt bij Bonaire. Ta Boneiru mester tuma initiatief, ta Boneiru mester ta sintá den e stuurwiel. Anteor bo tin mag di bin bisa mi komo siudadano, tende, mi a hasi mi trabou komo Boneiru, mi a kumpra e bleki fèrf, pero mi tin fèrfdó. Anto mi ta, ami ta, mi ta, mi ta para hunto ku bo, mi ta rabia ku e fèrfdó. Mi sa dikon bo bin fèrf. Pero si bo no tuma desishon, sòri ku mi ta usa e palabra rato, Danny, pa, pa, pa diskushon, bo hunga solamente e ròl di víktima. Ai yo, ami por, pasobra Rijk lo yuda mi. Anto nos ta sinta, un ta den Rijk nos ta? Absolutamente, mi ta, mi ta desbaratá sigur lokual Nochi ta bisa ei, ku nos no gana e ròl ei. Al kontrario, t'esei ta nos lucha, paso e koalishon aki juist es ta p'esei nan ta tilda nos ku nos ta pleita ku Hulanda, pleita nos ta pleita. Ta meskos ora nochi komo sindikato bai na un doño trabou ta pleita nochi ta pleita, no tòg? Ta pa nos yega na un diskushon sano. Esei nos ta bezig kuné, anto eifo politikamente si ta bringa nos, por ehèmpel, nos no por logra nada paso Paso nos ta pleita ku Hulanda? Absolutamente! Anto juist esei mi ke kit'é kompletamente di loke Nochi ta bisi. Nos nos ta diskutí sano. Un ta pleita nos ta pleita. Paso semper atrobe ta purba pinta nos ku nos ta bringadó. No! Un hende no bo yu na kas. Nochi su nieto tambe tin derecho. No pasobra nochi ta su welo, nochi ta imponé. Nochi tambe ta, bo ta guia, pero bo ta tende. So nos ta siña, mi tambe tin nieto, bo ta siña hopi di nan. Nos mester cuminsa comprende den e comunidad aki, a papia cu otro, ta p'esei Dios a duna nos abilidad pa papia. Cu, cu ami cu nochi no ta di acuerdo cu un punto, no nifica cu nos ta pleita. No, claro cu no. Al contrario, dos mente ta yega na e solucion, un, una hunto nos ta yega. T'esei nos ta, t'esei nos ta bezig kuné ku Boneiru. Kita e asuntu di, di ken ta disidí, ta purba imponé. Kada rato tambe mi ta tende ta Clark ta disidí. Ban serio. Clark por disidí riba su mes. Nos tur ta hende grandi nos ta. Stòp e keda planta veneno den e komunidat aki. Anto mi kier a dis bai un pida riba mi amigu Fermin Anthony ku ora ku Bopec ta abri weh ta un gran kos pa Rincon. Sí, no? Ku Fermin a bisa. Claro, Bopec awe ta entrega benti yawe. E ultimo yamada. Hallo. Bon tardi, Bos di Boneiru. Un momento, por favor. Oyente bo ta liña. Nochi, un felis siman Dal bai. y na bo dos invitadonan tambe. En Dani, danki, danki, danki Dani pa bo contestanan. Mi tin mester di bisa bo ta ken mes pasobra bo sa caba. Dani, mi ke pa bo contesta e pueblo di Bonaire aki pa motibo cu mi ta sinti cu tin un pelea duro akinan na Bonaire aki cu a wordo firma na Hulanda cu locualnan cu nos por haci, nos mes ta haci y locualnan cu nos no por haci, nos ta laga Hulanda haci nan. Anto mi ta sinti cu tin forsanan malnigno, forsanan diabolico ku ta tumando lugá aki na Boneiru ku ta bruha hopi kos tambe. Mi ke tende di bo Dania bo opinion i e otro jufrou ei. Kiko nan ta pensa ku Hulanda ta hasiendo bon trabou aki na Boneiru si of no? Masha danki. Ok, Mi ta. esei ta e ultimo pregunta. Si, Si, e ultimo pregunta, anto mi ke pa bo kontestá e pueblo, pasobra e pueblo ta skucha. Ok, danki. Danki Ibi, mi ta kere wak nos mester mi ta comprende loke Ibi ta puntra nos mester yega un caminda nochi cu nos ta stop di keda di eigenlijk di Hulanda akinan nos mester yega un caminda hunto paso nos tur sa nos un dia forsa actual ni mi ta duda cu nos ta bay yega como un isla pa nos haci tur cos nos so esey ta berdad. Pero úniko kos si nos tin ku komprondé i E ta difísil hopi bia pa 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 hopi bia den ambtenarnan ta disidí aya banda si nunka nan konosé ni e kultura ni kon e kos ta akinan. Pasobra loke ku e ta bai ein op ein asina. Te parti hopi bia nos ta pega na kaminda un rato tin sierto di nan a bin ta komprondé. Anto kual ku Ibi ta puntra ku ku Hulanda ta hasiendo, sí, korekto, nan ta hasiendo nan bèst. Mi ta kere Ami no ta sali pensa malu. Nan ta purba hasi lo máksimo, hopi bia nos ta interpretá kos malu. Nos mester, p'esei nos mester stòp den sistema di tuma opdracht. Ora ku nan duna bo un, bisa bo ta hasi tal kos, nos mester por interkambiá ku otro pa mi por mustra bo ku akinan e struktura ei òf e e henter e sistema ta poko otro. Anto si no, nos no ta logra tampoko. Nos mester por yega kaminda ku nos ta komprondé otro, naturalmente huntu ku Hulanda. So ami ta kere den esei pa nos yega na e lokual ku nos mester yega na Boneiru. Anto sigur mi ta. Nos ta sera binti binti shete elekshon, binti binti seis Konseho Insular ta bai ta tin kosnan ku bosan ke bisa nos ke mira nan realisá. Klaro. Nos ke purba pa nos. Bo tin dos den bo kurason awor ke bo ke bisa bo ke mira e realisá. Ku mi por bisa bo fin Salma tal dia bo bisa mi tal kos el a realisá òf e no a realisá. Ki bo ta deseo? Esun ku e personanan por keda ku mas sèn nan saku i bibienda pagabel. Esei ta E dos ku bo transporte, transporte tambe. Ku bo ke realisá. Sí. Dus baha e e koe verhuurder sí. Dani, abo tin algun punto? Mi ke sera ku un lokual ku nochi mes a buta ayera riba a post. Ke ta? Ki dia bo ta realisá ku bo no tin ningun aporte positivo, sino solamente sinta ataká i akusá esnan ku sí ta buska solushon? Hopi frustrá bo ta. Esei ta bai pa oposishon. Peso ku nan. No, mi ta mand'é direktamente pa e miembronan di oposishon. Ah bon, ok. Danki. Bo topa nan mañana den reunion. Nan tin kontestá. Nan te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.